Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang autawng in nan, nan, nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan uh, October thla ni 25 kum thong hnih le kum 20 le kum li zan zongah hi bantukin Rungtlang authawng in caan hmannak caan ṭha kan vun hmuh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian a min kan thangṭhat. E ka hin tuzan ah guest speaker in Dr. James Peng Hmung Ling nih vun kan ṭhutpi ka han kanmah EC kan OB chung zong in Tial Cung Thang pa Dragon Lek a pa Pu Tawk Cem zong nih vun kan ṭhutpi i ka hin mileng singer in Biakku Biak Hlei Par zong nih a vun kan ṭhutpi a dang ka cu Rungtlang team bantuk in vun in ruat ko selaw caan nan vun pek dihmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha a hmasa vun pe lok ta vun chim duak ta ka vun duh i cun ka hin intro kan vun tuah fatin te hi Rungtlang au thawng zeidah si ti hi chim lengmang ah a ṭha ti hi kan ruah caah tawi tein kan vun chim ṭhan lai i a ngai lengmang mi zong nih kan vun thei tawn lo kan philh introduction tuahmi hi kan philh lengmang zeidah Rungtlang au thawng hi zeidah a tuahmi si zei bantuk bia dah a chim timi hna hi kan vun philh lengmang i cucaah cun kan vui tawn kan vai tawn vuivai lo vuivai kha phung si ko sinatein kan theih lo ruang kan vui kan vai tawn mi a si ca khan vun theih khawh nakhnga ca dingah Rungtlang au thawng cu CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si. Cu North America chungah cun Canada le USA kha aa telmi kan si i cu CDF Hakha Sport Team of North America kan timi nih cun CDF Hakha Council pi khi a va sport mi a si. Cu CDF Hakha Council ahcun Mi Peng, Zokhua peng le Hakha khua chung i khuasami dihlak ṭhutdirnak a si timi te kha vun chim ta duak kan vun duh ko. I atu i kan vun chim lengmang bantukin Rungthlang Au Thawng nih kan i hmaithlak bikmi cu cucu cu CDF CDF Hakha Council pi kha zeitindah a ṭhawn lai i hriamnam a si ah cun a herhmi paohpaoh ah zeitindah kan dirpi lai ti biatak tein hmai aa thlakmi kan si timi te zong kha vun theih in kanmah nih hika hin khika lei ah kan paralṭha hna nunnak thap in rianṭuanmi hna caah zeidah kan tuahpiak khawh hna lai timi kha kan i hmaithlakmi a si. Hika lei in sport team lei in nawlngeihnak zong pakhat hmanh kan ngei lo timi te le cun chief of commander kan ti ma cu khakha zong kha Chinland Council sorry CDF Hakha Council i president kha chief of commander siamah tang hruainak tangin raltuknak kong siseh cun a herh haimi paohpaoh amah hruainak thawng khan a ṭhu dir a lut chuakmi an si kan si hna i influential pakhat hmanh supporter lei zong kan tuah khawhmi um lo idea ti bantuk ruahnak i cheuh ti bantuk cu um a si nain a donghnak i a decision a ngeitu kha cu kan chief of commander ramtang lei i ground i rian a ṭuanmi vialte hna kha an si ko timi te kha a karlak ah biahmaiṭhi bantuk vun chim kan duh i online zong ah tampi a phunphun in bia kan theih mi a um i chim i relmi le i tuk i sawhmi zong tampi um asinain media kan si lem lo kan nih he cucaah cun lehnak zong kha fakpi in tuah zong kha kan in tin lem hna lo a ruang cu kan ṭuanmi te kanmah le kan rian te kha fel tein kan liang cungah kan duh ruangah si loin kan liang cungah phanmi te kha kan si khawh tawk tein kanmah le kan zawn tein a rak chuakmi te kha zumh awk tlak tein a ṭuanmi team kan si timi te kha biahmaiṭhi bantukin vun thok vun chim ta dua kan duh karlak tete zongah kan vun tanh lai i atu ah kan vun chim lengmang bantukin the final barrel kan ti lengmang mi rung operation crusade zong kha kal cuahmah a si. A ruang cu khikhi kan hnulei i a vun i tarmi background khi rungtlang kan timi cu si a thei lomi kan um sual cun khi rungtlang ah khin ralhrang ni cheuh le ni cheuh yin le a dang yin pakhat ka min ka vun thei ti lo e mah kha ralhrang kha a bik in headquarter vun i saknak vun umnak vun ṭhut dirnak vun cawlcanghnak si khi pi khi vun chim khawhnak hnga ca dingah tuknak ca dingah heh tiah inntek a simi Hakha nih hin biatak tein thazaang chuah in kan herhmi hi hrawnghrang hi cu kan herh i a tlamtling lai. Hi hi hrawnghrang kan ngeih hin cun zeihmanh harsatnak. Pathian bawmhnak he a um lai lo timi ruahchannak project plan kha pi kha kal khawhnak hnga ca dingah rung operation crusade tiin khan khua kip silole Khrihfabu USA zong a siah Khrihfabu silole peng ti bantuk tete Hakha unau hawikom zong kha rak len rak kai sin hin ni tiang zong zeimawzat half million hrawnghrang hi bai ah nan rak chuah cangmi a si. Hi zong kha project chungah a lut thluahmah i kan vun chim bantuk tu zong hi Canada ah tu zarh chung hi weekend hi Canada i aa dawh ngaimi khua Vancouver ah tu hi vun tu zarh chung hi cu rung crusade zong cu a vun i peh cuahmah i kan nin phanh khawh lomi hna kan in chawnh khawh lomi hna nan um zongah hi rungtlang hi kan chimpi ne myodaw a si caah khualipi a si caah hi rung chimhnak ca ding kan rian cio a si ko timi thinlung ruahnak pumpak cio nan ngeihmi kha nan ngeihmi in khan hika rung operation atu rungtlang i rungtlang tla aunak zong hin kan contact ulaw rak in tlawn kai khawh le close door in zeidah kan i timhtuah i zeitindah hmai kan suan lai kan kalpi lai kalpi kan i timh timi pawl zong kha i ruahnak kha felfai deuh in kan ngei kho lai timi te kha biahmaiṭhi sau nawn tein kan vun chim i ka hin a zei si zongah atutan i kan aunak hi zan li chung zarh hnih atu i tilim operation 4 i a kan liamtakmi kan ralkap hna ca kaltakmi chungkhar rualchannak hnemhnak le an thlan tital hi cu an thlan tuahnak tital hi cu a si khawh chungin kan i tel cio ah a ṭha. Kan ram le kan miphun caah nunnak thap in a ṭuanmi an si. An nunnak a liam cang. An ngeihchunhmi nunnak pakhat te an ngeihmi te kha a liam cang i an chungkhar salawh rualchan an thlan tiang kan tuahter hna cun vei ah mi hmai zong kan khap lo. Cucaah cun vei ah thlan zohnak ca ding le thlan tuahnak ca dingah zeiti zongah tlangau ko sih timi kha Rungtlang nih kan vun ceihkhan ca khan tu hi a zan thumnak a zerh hnihnak a zan thumnak kha kan vun au si. Tuzan zongah ngaihchiat chawva in a kan kaltakmi kan ralkap hna an thlan sernak ca ding le aa khawng dengmi hna thlopbulnak ca thlopbulnak ca ding ah khan ngaihchiat chawva zong vun ṭang rih ko u timi te kha ka hin vun telh chih duak ka vun duh i share le like zong kha vun kan tuah u. Mati lawnglawng in khan mipi nih khan aw a thi lomi zong pei hi tilim operation 4 hin an rak um len i aa khawng dengmi zong an rak um len hi ti kha mipi nih vun theih khawh awk zong a ṭha bantukin a thi lomi hna chungkhar anmah lawng ngaihchiatter kha sian loin ngaihchiat tu ah ngeih lo chunh zong in Laimi cu i bulh a si tawn ca khan kan miphun nih kan ngeihmi kan culture te kan nunphung a si ve mi kha an i hrawm khawh cio nakhnga ca ding khan vun i zuam cio u timi te kha vun an i zuam cio kho lai timi te kha mah ruang khan share le like zong vun tuah u timi te kha vun chim ta duak selaw ka hin guest speaker kan vun sawm hlan deuh ah ka introduction kha a vun sau tuk caah biakku kha hla fung khat vun sak colh awk ah aa rem le ma aa rem lo cun a poi lo. Guest speaker zong kan vun sawm ko lai nain guest speaker kha kanmah kha introduction a vun sau deuh ca khan biakku he kan in hmuh lo na sau tuk i tuzan zong caan na vun pek ca khan kan i lawm i na cung a lawmnak tampi kan ngei timi kha selaw hla fung khat te donnak bantuk le ka hin guest speaker le kan vun kalpi hlan ah khan nangmah chim na duhmi um zongah ka khat nih vun chim pah in hlasak ding ka vun in sawm. Biakku nangmah caan ka vun in pek. Hello, kai lawm. Tuzing kan nih lei cun tuzing sile tuzing zongah kan ralkap nunnak a pemi hna upat peknak caah hla in thazaang pek khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm. Amah belte ka thawhka sile ṭha te hmanh in ka holh rih hlan bak sile hlasak hi a har pah men la le zei si poah tlamtlin lonak um cu van ka ruat thiam te ulaw timi zong kha a hmaisa ka van in nawl hmasa hna. Siseh atu i ka van sak dingmi hla hi cu hmun cu timi hla khan thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Zanlei ni a phen khulung mi ram nuam Zan khuamui zong um ti lonak ram nuam. Cu hmun cu kei ca van a rak si. Pa khat le kha dohral ti lonak hmun. Harsa buainak chungin zalennak ram. Khat le khat thinlung liam um ti lonak cu. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu? Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak pe in. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Khamtu Jesuh a hmai kan hmuh te ti cun kan ṭahnak mitthli vialte an hul lai. Siangpahrang bawi bik cu ka thangṭhat ve lai. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Zei bantuk dah si hnga cu ram kan phak cu? Tiva ral hmun nuam ah kan dawtmi hna he kan i tong lai khamtu sunpar nak ve. Aw cu cu kei ca van a rak si. Kan i tong lai khamtu sunpar nak pe i. Aw cu hmun cu kei ca van a rak si. Cu hmun cu kei ca van a rak si. A ca kho taktak si biak ko kan i lawm tuk na thawhka na holh hmanh ṭhi ṭha na holh khawh rih lo bu in dawh taktak in hlasak he na aw nain a ṭha deuh tinak si hlasak na vun i ziak tinak si na hla zong kha sullam ṭha nangmah zong na aw ṭha nangmah ca te vun phuahmi te ko khi lo e kan i lawm tuk e na aw he zong aa rem tuk timi te kha vun chim ta duak deuh i tuzan zong ah hi bantukin kan ralkap a kan liam tami tilim operation 4 a kan liam tami kan ralkap hna vun ṭhutpi ding zong in manh lo tuk mitkuh voi lo bu nungak nan si lengkai mi hna zong nan ngei le ngei lo cu ka thei lo natin nan ih hna zong tlai kho men bu ah zingpit bak in hi bantukin kan ralkap hna kaltakmi ṭhutpinak na vun kan telpi ca kan i lawm timi te kha vun chim ta duak duh is cun ka hin kan guest speaker le kan vun kal ko lai i na rak i kenmi biaruah na kan duhmi nakin atu lio te a dotkhatnak bantukin theihternak te atu kha Dr. James ti si doctor na kha na si zeiindah na rak thawk cun online zong kan nin hmuh tuk lo caah a voikhatnak Rungtlang in a kan len a si caah khan Rungtlang ah kan vun in hmuh fuh ka ti lai cu. Cu hlan zong ah vun auh zong awk zong kan vun in thei tawn lo i cucaah cun nangmah i personal veim lo kha i theihternak tlangval hna na mui zoh hin cun tlangval na u te hna na vun lo pah nungak hna na nei maw ti bantuk nupi hna na nei cang maw fa na nei maw zeitin zeitin timi mipi nih theih awk a ṭhami pawl kha introduce tlamtling tein vun in tuah ding khan ka vun in sawm ta James nangmah Dr. James kha. Sorry si. Tu bantukin caan ṭha caan lam kan sersiam piak kan Pathian hmaisa bik in ṭha si ko seh. Kei zong kaa lawm. Tu bantukin nunnak a pemi hna kan nau le chiatpinak caan ah caan ṭha kan hmuh caah kaa lawm tuk ti kha hmaisa bik chim ka duh i caan a kan sersiam piak kan Pathian cungah kaa lawm i ṭuanvo ngeitu tlangau thawng a ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawm tampi ka ngei ti kha kei van chim ta ka duh. Kei hi thonghnih le kum 15 khan PhD Doctor of Theology ah Pathian dawtnak thawngin kaa lim i cun thonghnih le hleiruk ah khan private sianginn China International Private School timi kha ka dirh i cu ahcun founder and director in kum li chung Pathian thawngin khan ṭuan kho ve. Leader in kan kal i cun tangkaw le tangpha cu a sawng i ruang tampi ruangah khan kan kal i siangngakchia zeimawzat he khan Pathian rian te zong kan ṭuan cun miphun le ram ca tuk tak te kha kan tuah khawh mi si. Kan ralpa kan ti lai cu kan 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 uknak a kan duh lo a kan duh piak lo mi mi lawng kan uknak ah kan zong hi ta lo hin Mizoram lei ah ra mi kan si ti kha Hawifiannak tein ti bantukin a van chim ka duh i kan ratnak zongah tampi cu kan tuan kho lo nain mah le ti khawh tawk kha a hmun cio ah khan miphun ram caah khan ti khawh tawk te cu kan tuah a si ko ti kha van chim ka duh i Saiha khan caan zeimawzat kan um i Fata tiah khan kan miphun le ram ca i thawk a tlan ti bantuk tete zong kha an ti khawh tawk in ka tawlrel ding le cun amah va khan tiah ti bantuk ka chuak ti bantuk te le ka tawlrel ding kha ti khawh tawk kha kan rak tuan i cun atu i Hakha CDF ah khan khawh tawk in C1 le C3 ca khan global zong an siseh, cun backup team zong an siseh, EC member te khan kan ti khawh tawk kan si ti kha van chim ka duh i cun atu atu cu ralzaam kan tinak Chin Organization of Mizoram kan Executive Director in ṭuanvo lak lio si ti kha kan chim ta ka duh cun Pathian dawtnak thawngin nupi pakhat Bawipa an rak pek i kan min hi Hakha Khuathar a si. Kei hi Hakha Khuapi a si. Bishop Thang Ceu nau pakhat a si. Si ti kha kan chim tuk. Fapa pakhat, fanu pakhat ti kha mah vial kha van si sila cun chim ta ti tampi ka lawm. Siseh kan i lawm. Tlamtling taktak in theihternak na vun i tuah ca kan i lawm i nupi ka nei ti kha na vun chim hnik rua lo ka ti ka vun lau pah cang ti tlangval um dara vun um hnik cang ka vun ti deng i a donghnak na vun chim i tlamtling tein na vun kan theihter ca khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei i atu kan chim bantuk khan tuan zongah vun in kawl vun in dawi awk kan vun in theih lo ca khan vun kan theithiam vun kan theithiam law kan ngaithiam timi te kha vun chim ta duak ka duh i ka hin vei ah midang Dr. James kha vun pek colh hlan tu khan vei nih Ṭial Cung pa nih a kan sawmpiakmi sin ka thei i zeitin nan i hmuh timi kong zong kha tawite na vun chim chih pin ah khan tuzaan zong khan Ṭial Cung pa kha na siaherhmi kha minute pahnih thum vun tui colh ding khan nangmah ka vun sawm hmasa le Dr. James cu sau deuh in kan vun pek ti nangmah he Dr. Jem he na vun kan pehtlaih piakmi cung kan i lawm timi kha le nangmah kha caan ka vun pe ta Ṭial Cung pa. Siseh ka lawm. Se vei ah Dr. James hi mino te sinatein a rianṭuannak ah lungtak tein rian a ṭuanmi si a fel pafel te si. Mino te kum no te si i atu zong ah amah nih vun chim bantuk khan PhD hna zong cu vun kan dih piak. Cu zong ah cun Lai lei ah khati khan rianṭuannak zong cu vun tuah to i ralhrang pa ruangah ralzam in chung tein an kal ve i cuka hmun zong ah cun a rian kha kaltak hlei lo in mi harsa a bawm lengmang hna ti kha ka theihmi si. I cu zong ah cun mi harsa lawng zong bawmh si ti lo in tunai kha a aw kha a fiang pah sai lo i a theih zong nan thei ma thei lo ma atu zong khi Aizawl ah khin Chin Organization timi an vun derh i amah hi director ṭhiamṭhiam a si. I cucu an rianṭuan ning zong cu hnu deuh zong ah kau deuh pin amah zong vun ka chimh te lai i khati khan a rianṭuan ning tete kha ka vun theih tikah khan a hihi pafel a si ti kha keimah zong a hnu lei ka vun dawi i ka vun theih khawh i cuti khan pumpak tein kan vun i chawn i zeikhum hmanh a si ah rak kan telpi ve rak kan leng ve Rungtlang ah hin ti kha ka sawm i anih zong nih a caan tampi lak ah an lo tein a vun kan cohlan i tuzaan zong ah anmah lei zingka a vun kan telpi ca zong ah hin a cungah kaa lawm tuk timi te zong kha vun chim ka duhmi si. I kan i pehtlaih ding cu mah vial cu vun siseh law amah tu nih khan a dangdang a ṭuanmi kha cu fiang deuh te vun kan ruah ṭhan te lai i cun pahnihnak ah vun chim ṭhan rih ka duhmi cu hika ah kan nungak biabiak zong tunai ah a chim bantukin atu hin nih lei cu a tuan taktak rih nungak tlangval caah cun rian kan tuan lai tho ti hmanh ah khin thawh duh ding phun khi si lo i a nuamh ling te si rih sihmanhsehlaw kan miphun le kan ram hna caah tiin ih khi tluk a nuammi mitkuh thawt lio te bak i vun thawh te hna a har ning cucu caan pek tein a vun kan telpi hmuh tik zong ah hin biabiak cung ah hin ka lawm taktak atu lawng a si lo caan tampi Halkha CDF ca kan tel piak lengmang i Rungtlang au thawng ah hin a mui kan vun hmuh khawh lengmang tikah hin pumpak hrimhrim in a cungah ka lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun hika ah kan fanu farfar zong hi American ram ah nungak pakhat si a cu i sushi tuan a cu i zerh fatin te Rungtlang au thawng ah bau lo te bakin a rian pi taktak bak ah ruah in caan a kan pek mi hmuh tikah hin thangthat lo awk a tlak hrimhrim lo ka thangthat taktak. A cheu cu zan khat hnih te vun kan leng i dak te an chuak ve an vun kan chuahpi i tlawmpal le cun an kan zuan tak ṭhan lengmang. I an vai ah cun anmah zong na theih zong na theih i va theih ko hna selaw khi bantuk khi vai ah palep an lo ka ti. Palep lawh tuk cu a ṭha lo mah ta cun nu he dan cun lungrep ngeih hi a biapi ngaingai pa ca zong ah lungrep ngeih a biapi taktak ve bantukin farfar ka thangṭhat khunnak cu lungrep a ngei rungtlang au thawng ah kan zuan tak bel bak lo a caan har lakah a retheih a thabat lio zongah a kan telh lengmang caah khan kaa lawm taktak timi te kha vun chim ka duhmi si. Cu vial cu ka vun i lawmhnak siseh law vun pe rih ka duhmi cu atu lio hi online ah a lang ngai. Halkha CDF e, Halkha supporter e ti hi a lang ngai e. Tuzaan ah a rak kan zohmi nan si zong ah cun a hnu deuh ah a rak ngai te hnga dingmi nan si zong ah cah kaan duhmi hna cu zeikhom hmanh a si ah nanmah kal te khan va kal ve ko u. Kannih Halkha CDF supporter pawl zong hi kanmah kal tein kan kal ko. Nan thinphang hrimhrim hlah u. Ralhrang pa sinah cun kan tang hrimhrim lo. Ralhrang pa tu khi zeitluk in dah a hram kan bongh lai i zeitluk in dah rang in dah a ci kan hmuh khawh lai timi tu khi Halkha CDF supporter nih hin vawleicung hriamnam ṭha kanmah le kan ti khawh tawk tein vawleicung hriamnam ṭha kawl in cucu hmang cun kan doh cuahmah ve mi a si ko. Halkha CDF nih zeitik hmanh ah a leirawi lai lo i kan miphun hi kan miphun zong a kaltak lai lo i ningcang lo zong ral a tu lai lo timi kha tuzaan a rak kan ngaimi siseh hmai le a rak ngai ṭhan dingmi zong nih rak thei u ti kha vun chim ka duhmi si. Cucun online ah siseh media tete zong ah siseh a chim a relmi hna pawl zong hi vei ah kan Lai holh ah mah hngal lo ti a fak ngaingai mi si. Nanmah nan i hngal pah rua lo. Mah hi i hngalh ding a si. Halkha CDF nih nunnak zeizat dah a pek cang i Halkha CDF supporter nih zeizat dah rian an ṭuan cang ti zong hi rak tuaktan pah ve u. Nan duh ning paoh khan awnh chim rel tuk ding zong a si lo. A caan hrimhrim zong a si lo. Nihin ni kan ral dohmi kha a ngan ngaingai mi a ngan taktak mi ral doh ral do lio mi kan si caah pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak ding te hna pakhat le pakhat i soisel te hna i huat caan zong a si lo caah Khi bantukin Halkha CDF va soi le Halkha CDF supporter va thangchiat hna kha cu ngol cang hna usih ti zong kha vui in sawm kan duh hna i ningcang lo kan rianṭuannak a um tu ahcun fiang tein kan piu fiang tein chim u khakha kanmah zong kan i rep ve lai. Cuti si lo in nahchuah phun mi thangchiat duh phun i ning lo le cang lo catial ning lo le cang lo biachim holhrel te hna kha cu rak ngol cang u ti kha ho nan si paoh kan Lai miphun chungin sawm ka vun in duhmi hna nan si. Kawl kala nih Halkha CDF supporter seh Halkha CDF seh an kan soi in kan thangchiat bak lo. Kanmah Lai tlai te kan si ko caah Lai tlai nih cun kha bantuk kha rak hmang hrimhrim ti hlah u ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna si. Thil cu tiva te kha a luang i tiva pi ah aa fawn i cuticun vula rili pi ah aa chuah bantukin kanmah le kan ṭuan khawhnak zawn cio kan ṭuanmi tu ah hin pakhat le pakhat thazaang i pe kho hna usih pakhat le pakhat upatnak tu i pe hna usih law kan dohmi ral aa khah ko caah khan kanmah le kan ti khawhnak lam cio tu khan kan ralhrang hi do ko hna usih timi te zong kha vun in sawm kan duhmi hna si. Cun Halkha CDF tiah nan ti lengmang hna zong ah khin Halkha CDF cu number one ah ka chiahmi hna si. A ruang cu Halkha khuachung ah hal kan cungah kan kam ah a ki kip ah ralkap an um dih. Cu chungah cun Halkha CDF nih khin Halkha mipi khi nihin ni tiang an runven hna. Halkha mipi khi nihin ni tiang an zohkhenh hna. Ralhrang an duh ning in cawlcang kho lo in an kham hna. A dang hriamtlai deuh kan unau pawl cu ka thlanglamh hna le zei ka rel hna si lo. Khuate deuh ah an um, lamhlat deuh ah an um, ralkap he zong an i naih tuk lo, palek he zong an i naih tuk lo. I tu ta cu Halkha CDF khi a chung bak ah a ummi an si i Halkha CDF zong khi nihsawh thlanglamh phun i zoh loin ah Halkha CDF nan riantuan ning a ṭha, nan fel, nan ṭhawng, cuti deuh cun khati deuh khan timi tu khan thazaang pe hna usih law an thiam lonak, an hngalh lonak zawn tu ahcun ṭha tein kha cuticun nan um kha khan nan um mi thleidan nan ngei thleidan nan ngei lo nan fel nan fel lo timi zawn te tu ah khan puai auh te tu zong i tuah hna usih law cu tu ahcun kan ral hi rang deuh ah kan tei rang deuh in kan tei hrimhrim lai pakhat le pakhat i hmualpho le i thangchiat va soi luklak le cachia va ṭial luklak te hna kha kan Khrih nun kan Khrihfa nunphung zong nih a duhmi a si lo cucaah cun kan ralhrang dohmi pa lungawinak men le a kan duh lomi i nuamhnak men ah khan pakhat le pakhat kha cu i thangchiat in i thlanglamh ti hna hlah usih i i hmualphoh ti hna hlah usih ti zong kha vun in sawm kan duhmi hna si a donghnak ka vun chim ka duh rihmi cu tuzaan ah keimah zong hika ka rak ṭhutnak cu kan ralkap hna nih naite koko ah a liam he tunai he kan president pa zong a hnulei aa tarmi hna nih hin nunnak miphun le ram ca an pek. Cucu nunnak cu an, an nunnak cu a dih cang na tein vulei a si ve i cingla rualchan an ngei nu le pa an ngei hna i cucu hna an kaltakmi hna cingla rualchan hna hnemhnak ca ding ah tiah Laimi nih phung ah kan i ngaihmi bul timi kan i ngaih. Mithi ngaihchiatnak um tikah bul timi kan i ngaih i cucu bul kawlnak ca ding ah cun kei zong ka rak ṭhut ve nak a si i mi zapi tuzaan ah kan zohmi hna zong nih kan fale ṭhi tete a simi duh a nung tuk rihmi nu le pa rawl chuanmi a ei ding lio rihmi zei khua ngai zong fak tuk in a tuaktan kho lem rih lomi an si ko na tiin cu hna tete nih nunnak pakhat an ngeihmi te kha a dih kho ti an theih ko an theih tuk ve kan nunnak hi a dong kho ti an theih tuk an kal lai ah hin cucu thei bu te cun ka miphun hawi ka khua ka ram ka sang hna nih zalennak zalonnak an va hmuh khom ah kei hi cu kal ko la hmai ah tiah an kal i miphun le ram zalennak ca ding le luatnak hmuhnak ca dingah hmai ah a kalmi an si i cucu hmai an kalnak ah an nunnak atu ah a dih tikah hin hringtu nu le pa kan si ah si usih anmah ṭhirual pawl nan si ah tuzaan bantukin bulnak kan tuahmi ah hin na chawva tein na ngaihchiatnak rak langhpi ve ko rak langhter ve ko ti zong kha hika online thing in sawm kan duhmi hna si. Kan chawva nih hin an nu le an pa le an cinglan rualchan kha an ngaihchiatnak cu a hnem kho taktak hna lai lo. Sihmanhsehlaw zeimawzat te tal khi a va chawnghlang kho ve hna hnga ma ti ruahchannak ngei in tuzaan ah na chawva te he hihi Rungtlang au thawng ah hin rak kan telpi ve law rak kan leng ve ti kha sawm kan duhmi si. Mi fanu mi fapa dawt hna nih an nunnak an pek lio ah kan dollar fang 20 30 50 fang 100 te kha a ho cio paoh zong nih pek khawh le vun bul khawh kho vun i zuam hna usih timi te kha a khatnak ah ka vun chim khawhmi selaw vei a caan um si le cu hnu deuh dong ah ka vun peh ṭhan te lai tampi ka lawm. Siseh, na chimmi ṭha siaherhnak kha na kan chimmi vialte cungah lunglawmhnak kan ngei. E, tuzaan caan i khongh ṭuh tete mui zong cuang lo i ca ṭial hmangmi hna pawl kha kan in delete piak dih hna lai ma kha na ngaih rak chia hlah u. Cun khuazei hmanh aiawh mi ngeih ṭung lo i ca rak ṭialmi hna zong kha uh, idea ṭhaṭha nan chuah khawh cun a ṭha ngai ko natein soiselnak bia tampi chimmi hna pawl kha mah zong kha kan delete ṭhiamṭhiam lai. Zeicahtiah cun mah hna pawl kha zei dah nan i lawh tiah cun Hakha zuri pa nih Sui Cung kha rak ngiar lengmang i Sui Cung nih ah ka nau kan ṭih tuk ah a ti a ka ṭih taktak rua tiah a ruah ma kha. Zeicahtiah cun hi pa te he ka bank ah cun a fak tuk lai ti ka hei ruah i salai cu. A zulh lengmang ko zuri pa nih cun an khua ka chim lai lo mah pa kha. Sui Cung nih cun a zoh kho ti lo i a bengh taktak cu a tlu i hnarthi zong khi chuak diam mah le mah zong khi a hngal ti lo. Mah ca cun Atu lio caan ah ral kan tu mipi le ram le dawtnak a ngeimi vialte nih khuakhan ṭan lak lio caan ah kha bantuk a rak phunzaimi tete mi doh in khua rak sami tete kha kan in leh hna lo zongah an kan ṭih tiah ruat lai usih. Leh awk kan tlak lo ti tu kha nanmah tein rak i theih nak lai ka han kan in chimh cia hna. Atu ah ka hin New York i ummi kan u Tawkcem nih rak chim cang bantukin atu ah Laimi le Laimi i doh caan si lo, Laimi le Laimi i ṭanpi caan si. Eh, kannih Hakha CDF hi ahohmanh kan in hnorsuang hna lo. Cun ahohmanh zong khi khual kan tlawnnak zong ah bia kan chimmi tete record um dih ko lai. Ahohmanh kan in hnorsuang hna lo. Zeicah kan dirhmun kan i theih, ahodah kan support ti kan i theih, kannih cu support ṭha lawng kan si. Raltu mi cu ram le miphun ca nunnak thammi kan si ko. Cucaah cun kan kong ah hin a tam tuk rak i ceih hlah timi kha ka hin kan in chimh cia hna. Eh, tuzan caan cu ngaihchiatnak, thinlung kuainak a tongmi hna kan ṭhutpi mi hna a si bantukin a zeikhom a si zongah Laimi cu kan ngaihchiat caan te ah hin aa hnemmi a dawmi kan si bantukin dawt hi kan thiam zongah thiam lo zongah kan hmurkan kan chim thiam lo zongah a kan in ngaihchiatpi hna. Ngaihchiatnak a tongmi hna mah te hi ngaihchiat laknak ca tiah fanghra si pak fangkul si pak nanmah le nan sian tawk te kha tuzan caan zongah nan kut nan rak sat cio nak lai kan in nawl hna. Tanghra kan kai lio ah kan khua pa rak thi i pakhat nu nih a ṭah i a ngaihchia tuk i ka pu rak kal chung law Nangmah lawng mithi khua ah na um har tuk sila ka fapa upa deuh hi ka rak thlah te lai amah nih in rak kan zulh te lai te. Makha ruak hngalh mi khan ni dih. Zeicahtiah cun mah nu nih khan a ṭah tikah khan ka fapa upa deuh hi ka rak thlah te lai an zulh te lai timi kha phundang ruah cun va thi ve te seh ti khi se ṭhat lonak lei kan ruah cun. Sihmanhsehlaw mah nu nih a chim duhmi kha a fapa thih a sianmi kha si loin a thimi a pu a dawt tuknak a langhternak kha si a chim thiam hei thiam lo bia tu khi si. Cucaah cun kan ngaihchiatpi ko hna ralte kan duh ko ai tiah kan ka lawng kan chimmi nak sa khan cun aw mah te hi kei zong ngaihchiat langhternak ca tiah kut samh cio tu kha rak i zuam hna usih ti kha chim ka duh i kan bia sau tuk sual lai caah atu cu hika zawn hin farfar nih hla vun kan sak piak le dih in Pu Siang kha biachim ding rak i ready te law Pu Siang sin lei ah caan kan vun in pek te lai kan i lawm kha. U Henry ka lawm tuk. Ka sak hnga dingmi hla hi Lairam nih an hlam timi hla si lai. An lang lo tlang in semnak kan Lairam dawhte nih nan dam mu tiah. Corfer, Hakha CCC Chin Christian College Fanfit ah Hlawntang le Sungchin le Thlaimang nih trio an rak sak i vancung khua kan kai lo ah cun hi bantuk hlasak ṭha hna kan hmu ti le lo ti kan rak ruah. Thlantlang ah sing-song service tanghrang kai lio an kal hoi i tlem tlem le hniang hniang le Jenny nih an sak i hla trio cu an sak hoi i tluk hlasak thiam hna cu kan vun ti. Tuzaan caan ah biak biak la farfar nih nan vun sak ṭhan i nan u le nak nan thiam deuh. Laimi he Pathian nih pahrang a rak kan pekmi talent a rak kan pekmi he rak men hrimhrim lo. Cucaah cun Pathian nih an pekmi hna nan talent lawng si loin kan ram dothlennak ca ram le miphun nan dawt ruangah nan caan nan pekmi nan aw nan zai nan pekmi hi a sunglawi tuk kan i lawm tuk timi kha chim ka vun duh i tu he Pu Siang chim lai ka timi kha vun let ṭhan i ka hin kan case Dr. Jem a rak um ko bantukin a computer ṭha cang lai tiah ka ruah tuan deuh kha a aw kha vun fiang pah lo i computer a vun thlen i atu cu hika zawn hin Dr. James sin an kal ṭhan lai i amah nih a siaherh mi kha a vun kan chimhnak caan si rih lai. Kan i lawm kha Jem nangmah sinah caan kan in pek. Siseh caan ka hmuh ca kaa lawm. Tunai te kha kanmah lei lai internet line kha ṭha lo i tak ngai thiam u law ka van tuak kan vun reh i tuni ṭha cang u. Caan zong kha sau tuk lak lem lo in khan fiannak in khan vun chim khawh kaa zuam lai ti kha vun mipi sin zong an nawlpat ka duh i Cun tunai ka computer vun that lo ruang kha rak ngai thiam u ti te kha van chim ta ka duh. Tu bantukin tu zing ah kan ralkap kan paral cha hna nunnak a liam mi ti fawi nunnak a liam mi hna caah tutpinak ngaihchiat i hrawmpinak caan kan hmanmi hi Chungkhar caah cun hnemh awk a ṭha lomi thil khi si ko lai. Kan tuahnak thawng hin, kan ṭhutnak thawng hin an thinlung zong khi zei kan ti le dam zong a dam deuh lo zong si kho men ko. Zeihmanh hi kan tuah khawhmi cu um lo. Hmanhsehlaw Khrihfa kan si caah, Laimi kan si caah, unau kan si caah kan tuah phung te kha kanmah le kanmah kan i hnemhnak, kanmah Chungkhar lawng si loin kanmah personal hrimhrim in kan i hnemh ah khan kan lung aa hmui i kan i lawm ti te kha hi ka van chim kan ti kan ngaihchiatnak kan i hrawmpinak khan kha kha si. Ramdang lei ah cun ralkap pakhat a thi ah hin kan zapi theih bantukin tuanvo ngan taktak he rampi nih lak a si. Kan nih tu cu khatiang tiang tuanvo kha kan i la kho lo. A ruang tampi um i kan zapi theih bantukin ral kan tuk cuahmah lio si caah zeihmanh kan la kho lo. Sihmanhsehlaw kan tuah khawh tawk a simi tu bantuk i ṭhutpi i topi Bible in ti pek ti bantuk aa ngaihchiatnak a langhter timi ceu hi kan tuah khawhmi si. Chungkhar lei zong nih aa biatak tein kan miphun hna kha an theithiam ve u ti khai ka zong hin mipi vialte ai awh zong in van sian kan i kan ti khawh tawk cu pakhat pakhat thazaang i pek pakhat le pakhat nih ṭhut to ti kha si ti khai ka van chim ka duh. Hi bantuk caan nih siapi ṭhapi kan ton caan nih kan ṭhutpi hi sui taktak miphun dang nih an um ve nain ti kan Laimi cu kan i sui nak kan i mi cu tutan ni hna hi cu taktak te in kan paral ṭha hna miphun le ram caah an ngan a dam ko cun an fimthiamnak zong tampi um ko chungkhar caah tampi hmanh in ram caah miphun le ram caah luatnak ding caah ti an nun an pekmi hi kan philh kho hrim hrim lai lo. Upatnak sang bik kan pek hna. An tuanbia chim hi a dong ti lai lo. Chan chan tampi tiang a kal dingmi si ti kha chungkhar hna zong kan theih pi u law kan fale kan nau le hi mipi thinlung zal ko lai ti kha hika zawn han kan chim ka duh. Paul M. Kennedy timi nih vawleicung pumpuluk i ram vialte sining kum thongkhat le kum zanga le kum thong hnih karlak hi study a tuah i Ralkap uknak a simi ram paohpaoh nih ram a chuah ti. The Rise and Fall of the Great Power timi ca a ṭialmi kan hmuh. Cucucu tabawa kawl kan i hlan si ahcun tabawa chiahmi si a hmanmi zong si. Cucaah cun tutan Min Aung Hlaing nih uknak a mipi kan lung a fak. Ram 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 rawk timi cu fimnak a rawk, kan ruahnak a rawk, cun mipi duhnak kha a rawk i inn nan ti zong a tampi kho men asinain ram rawh lo a si. Ram rawh kan timi cu kan zapi theih a vialte kha a rawk caah khan kan ngaih a chia, kan lung a fak he tiang mipi kan zawh tikah kan nau le tu bantukin nu le pa nih kan i zohchunhmi hna nu le pa nih hna thil an kan tuah piak ding kan chungkhar ca ṭha lai cucu si lai timi vialte ruahchannak vialte kan ram ṭhat lai tlau dih tu bantuk in cu a tlau lawng hmanh si loin kan fak tiang kan sunghnak hi zeilam ti si loin ram chin fapar tiang an hung ruat seh ti kan duh caah a si ti kha hin fiannak in von chim ka duh i hi kan ralpa hi kan tei hrim hrim lai ti asinain tein zeitindah kan tei lai ti cu zeitindah kan tei lai ti cu mipi zong nih kan i ruah chih ding in ka duhmi a si. Atu ah kum thum kan hung kal cang i a caan zong a sau cang, mipi zong kan ba cang kho men, kan ralkap zong kan ba cang kho men, sihmanhsehlaw ai zumhnak he hmaan nawn ti ti kha ka vun chim ka duh. Bible chungah a tawifiannak in a tawinak in pakhat te van lak ka duhmi cu Zephaniah chan lio ah hin kum zabu pasarih kum zabu pasarih kan ti tikah thei fiang lo lai sa BC Jesuh chuah hnu kha AC ti si oh, sorry AD ti si AD ti si Jesuh chuah hlan kha BC ti si cu BC zasarih khan a tawifiannak in cun Israel ram kha pahnih aa ṭhen i cu Israel ram ai ṭhenmi cu Samaria le Jerusalem ti si. Samaria rampi cu Syria ralkap nih kum thum chungah an lak dih i zei ruang ah dah an tuk i zei ruang ah dah an lak ti kha a chim duhmi si lo. Israel pi kha an lak. Israel pi kha Syria siangpahrang a lak i kum thum chung a tuk i an lak i sal ah an Hi lio caan ah hin Syria pennak hi vawlei cung i pumpuluk pennak ti a si. Vawlei cung pumpuluk pennak ti kha tluk in military power zong a ngan i hriamnam an uk caah an hriamnam kha fawn i mipi nih tei khawh ding si lomi dirhmun an dir. Sihmanhsehlaw Israel mipi hna an min tuah Pathian an i bochan. He Pathian an i bochan i Pathian an i bochan mi kha Bawipa hi Syria uknak cu a tlu ruangmang. Khatluk in a nganmi, khatluk in vawleicung uknak, vawleicung pi kha Syria nih a uk ti tluk in chim awk a ṭhami, khatluk in a ṭhawngmi hmanh kha Israel miphun pakhat te tlawmpal ah Bawipa bochannak in tei ko ti kha hika zong ah kan chim ka duh. Pathian nih hin kan ram buainak zong ah hin minung tampi hi a ṭha hmanhsehlaw minung tlawmpal te kan si ko zongah zumh awk tlak tein dinfelnak te he kanmah le kan dirhmun te fek tein a dirmi hi pangbawi a zoh cu si hi kan ram daihnak ding caah ti ti hi a van chim ka duh si. Ti ka ti tikah phun dang an rak mer nek lau law a kan fel lo e a kan nu cu mi ṭhalo dang ti ti khi ka chim duh si lo. Kanmah le kan dirhmun cio ah ral le tu nih atu ah kan kan ser ṭhan hna cu dingfel tein dirhmun a fek tein zumh awk tlak tein an dir i miphun ca nunnak an pek cang nunnak pakhat te hi an ngeihmi dirhmun fek tein zumh awk tlak tein an dir cang ti kha an hmuh khawh si. Cu ve bantukin a tangmi kanmah cio zong raltumi kan ralkap kan si ah cun mipi kan si ah ei kan si ah cun tawlreltu kan si ah kanmah le kan dirhmun cio ah zumhnak he kan dirhmun fek tein kan dir in khat te kan tak si cun teinak he kan hmuh hrimhrim lai timi cu Zeiruang kan ti si ahcun kan Bible chung zongah Bawipa ai bochan mi nan rak te chung aman te chung Gideon nih a ralkap hna zong kha Bawipa nih minung tampi kha a hmang minung te kha dirhmun a fekmi zumh awk tlak tein ummi kha ram kha an tei ko ti hi hika zawn ah hin kan chim ka duhmi si. Kan ram hi kan tei hrimhrim ko lai. Kan naule zumh awk tlak tein a dir i zumh awk tlak tein nunnak pakhat te mi ram ca an pekmi hi upatnak sang bik an pek hna. Mi an pekmi zumh awk tlak tein an pekmi a lak a si hrim hrim lai lo i hei ka pau hrimhrim ko lai ti kha chimnak kan pakhatnak te van chim ka ti. Hi ah dang kha kan van chim than te lai i keimah caan sau tuk lak kha sa than caan zong caan dang kan lak than te lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Tampi nga lawm. Siseh, Dr. James, na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i na aw kha a fiang tuk lo khe zeilo chungah hika kan computer hin a fiang nain line chung khan zeitluk in a fiang lo. Le a zeikhom va si zongah zei thil kan tuah paoh ah zumh awk tlak kha Pathian zong nih duhmi si dinfelnak kha aho paoh nih atu kan a hlei in atu ral kan tuk lio a herh bikmi cu dinfelnak kha si ko e. A kan chimhmi kha a ṭha a hmaan amah zong nih aa nunpi bakmi si bantukin midang zong nih i nunpi ve hna seh ti kha an duhmi si. Na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu Harfar nih ngaihchiatnak a tongmi hna, kan ram le miphun ca nunnak a pemi hna ca tiin an kut an rak samhmi tete kha update na rak kan tuahpiak nak lai. Nangmah kan in sawm kan i lawm Farfar. U Henry ka lawm tuk. Tuzan kan ralkap hna a liammi hna caah tiah humble-nak rak pemi minung panga kha an min kan vun chim lai. Ngun Si Lian dollar 100, Htun Htun Nawl dollar 50, Tawk Si Lian dollar 50, Biak Lian Lunghnam dollar 50, Peng Lian dollar 50, mah minung panga kha nan si. A tam deuh in thazaang rak chuah rih ko usih ti kha vun chim vun nawl tak hna ka duh tampi ka lawm. Siseh, kut a rak samhmi vialte nan cung an lawm. Pathian nih nan ṭuan hawlnak cungah thluachuah le tampi in pek, in pe ko hna seh. Bawi Jesuh nih thongtla hna cungah siseh, ngaihchiami hna cungah siseh nan tuahmi hi keimah cungah nan tuahmi si. Ka min in tikik hrai khat hmanh hi nan pekmi hna lak si lai lo ti bantukin nan nan ngeihchiah nan chawva in thazaang nan rak chuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha hika zawn hin vun nolh ṭhan ka duh i atu cu Pukep khi a ngu cang rua ka tia Pukep nih a siaherhmi vun kan chimhnak caan si lai kan i lawm Pukep kha. Ngu nai sai lo ee thil ka bihnak a si. Siseh ka lawm. Eh hmasabik ah ka hin kan president zong nih vun chim te ko lai nain vun chim dih cang ko nain lawmhnak bia he a biapi bik in vun langhter te ka vun duh i tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah caan a rak pemi aa dawtmi u le nau nan cungah hin lawmh lo awk hi a ṭha lo nan cungah hin kan i lawm tuk timi kha vun langhter ta ka duhmi si. Atu mati i kan vun i bawmh hna hin cun lung hi a tho ngaingai. A caan ah hin minung pakhat te hna, pahnih te hna lawng, Henry le keimah lawng te hna hi kan si caan um rua ka ti. Mah khin ningṭi ngai. Asinain tuzan caan bantuk in hin minung pakua pahra nih hi Rungtlang au thawng te a kan vun ṭhut tikah hin a lum taktak i mahi ral teinak cu si ko ti hi vun chim ka duhmi si. Ral teinak ah hin tam tuk aa tel vemi thil a si caah kannih thazaang le hriamnam in kan do kho lo i hi bantuk in ral ral donak ah nan vun kan telpimi hi kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duhmi si. Kan sia peng he keimah he rianṭuan ṭimi rianṭuan ṭikhat te kan si ko in Halkha CDF ca phaisa thawh kong zongah meeting tuah pengmi kan si. A phunphun hi meeting tuah pengmi kan si. Ni hi kan i bochan bik taktakmi cu a si ko. Asinain Rungtlang au thawng in rak ṭhu ve timi hi chim chim hi ka philh. E rak ka ngaithiam seh ti zong kha vun chim ka duhmi si. E hmailei cu caan hi kan hal ahcun a kan pek peng ko lai. Zeiruangah ti ahcun khua le ram caah rianṭuanmi nih cun khua le ram caah biachim le holhrel le raldo hi cu an duh cio ko rua ti hi keimah ka lungput si. Ka hin biak biak zong hi zoh u law a zan fate bak raldo pengmi hi zoh tikah hin upat awk tlak taktak si cu. Mihi raldo timi cu si ko. Hriam le nam he ral a do khawh lo caah a phunphun in ral kha a do ve i tuzan zong ah hin raldo ah vun kan telpi i a fawinak cun timit operation ah biak biak zong a vun i tel ko ti kha vun chim ka duhmi si. E, tu kei hi kanmah kong hi a tam tuk chim awk ummi mi kong ka hin kan siapeng nih chim bantuk khi khuadang khuadang pipi hlan lio mi kong vai kong pawl khi vun ceih khi kei ka ca zei ka har ngai. Zeiticun kanmah kong hi a chim awk tam tuk i kan chim lei lo tu khi si. Kanmah kong hi a biapi bik in vun chim ka duhmi si. Kanmah hi NA support team kan si. Tuzan caan ah kai rak ṭhumi hi Hakha CDF support team kan si. Kan i tinhmi, kan catlang tar kan duh bikmi cu Min Aung Hlaing ralkap tei si. Kannih kan target cu zeidang pakhat hmanh kan duhmi um lo. Tuzan zong ah hin Min Aung Hlaing ralkap nih a kan kah i a thimi kan dawtmi kan u kan nau kan fale ṭhutpinak caah tuzan zong hi minung hi vial hi kan rak ṭhu ṭhan. I zeikhom paoh si ah ram le miphun le mah le khua le ram te kan dawt i kan upat i kan tlaihchan ko a si si ahcun harnak thihnak kan ton zongah lohnak kan ton zongah thawhbur a si zongah hi hi te hi cu a lo te hin kanmah le kan si khawh tawk cio te hi cu zeikhom paoh siah i zuan hnawh hna usih law cu nih cun kan ram dothlennak hi thazaang ngan bik a chuahpimi si ko ti hi vun vun chim vun nolh ṭhan ka duhmi si. Zeikhom paoh si ah tuzan caan ah ka hin a nunnak a liammi kan ralkap hna hi annih cu an nunnak a liammi an um ti lo vawlei ah hin. Asinain anmah bantukin raldomi a kut le ke a tlamtling lomi, a dam lomi, sizung le i cawknak hmun ah hma a ummi minung tampi an um rih. I cu hna zong he aa kom in tuzan caan ah hin tlang kan rak aunak a si. Cu hna thlopbulnak siseh, ka hin nunnak a pemi kan fanau le an tantakmi chungkhar sahlawh rualchan an ruak fimnak an i bultawlnak vialte kha anmah tein an liammi a si i cucaah cun tuzan caan zong ah hin hi hna ruak fimnak le bultawlnak ah hin kan ngeihmi kan chawva fangkhat hnih te tal hi i tel ve hna usih law hi te hin ram le miphun kan dawtnak zong hi vun langhter ve hna usih ti hi vun betchep ka duhmi si. An chim dih cang ko nain hi tuzan caan ah dawtmi u le nau hna a kan zohmi vialte kan ning cu a zak ko. Mah bantuk i kan chim ahhin a caan caan ahcun asinain khua hi kan vun ruah taktak ahcun aw kanmah ca si lo i kan ram le kan miphun caah ral a domi, nunnak a pemi, a kut le ke a bulmi, a kut le ke in a tuarmi, a pum a lu a zeizong tein a tuarmi hna caah a si timi hi kan i fian ruang caah hin tuzan caan zong lawng zong si lo hi tlang aunak te hin kan rak thut ve lengmang mi si ninga ni le zarhpini zan hi. Cucaah cun hi kan au chung tein cun aw a si tak dawm hi kan ṭan ding si, hihi kan thawh ve ding si, hi hna hi kan ṭhutpi hna i a zaw a fakmi hna hi an i cawnghhramhnak ah kan i tel ve ding si timi te tu hi lungput ngei i thazaang chuahṭi kha tuzan caan ah Rungtlang au thawng in kan vun in sawmmi hna si. A kan zohmi mipi nan cungah kan i lawm tuk i thazaang zong vun kan pe u ti zong kha chim ka duhmi si. Ka bia sau lai caah Henry mah vial cu si rih seh ka lawm. Siseh, Pu Kep na siaherhmi na kan chimhmi cungah lunglawmhnak kan ngei. Atu cu rang deuh kan vun kal ko lai tuzan hi a ṭhumi kan tam pah e. Biak Biak nih hla in thazaang vun kan peknak caan si rih lai e. Mah kar ah khan kut samh hnga dingmi tete zong kha rak ready u law ruak hngah huam lomi kha cu nan kan chuah tak zong hna poi lo nan kan chuah tak thluahmah ko i te ka doh hna lai te a rak a buahmi kha kan in delete piak hna rak chuak thluahmah ko kha. Siseh law siaherhmi dawtnak ngeimi rak tang ko hna lai. Biak Biak nih hla vun kan sak piak nak caan si rih lai kan i lawm. Hello, kai lawm. Atu i ka van sak dingmi hla hi Kawl hla si le Myo Lin Chet Sung Daya timi hla khan thazaang la ṭi ding kan sawm hna. အချင်းချင်းကာကရှုံးဝဲယုံကြည်တာရုံဆုံးလာယူပါတယ်အနေလေးများပါစေစေခင်လမ်းတွေဖြစ်ပါစေ情人提下那种些，ရင်ဟာပဲကြွယ်ဝဲဝါလေအနာကပ်မြမောင်မိုင်းနေလေပဲဒီဘဝရလက်တွဲမဖြူပဲနေ Kai lawm. Kan i lawm tuk Biak Biak. Biak Biak hi cu na aw cu rak men lo na mui lawng si lo mu. Phiu Phiu Caw Ting nih thideng bang in aa cit aa cit nih studio chungah he tiah a za bak cang te sak men ah kan nangmah na bak deuh. Ve Tin Za Maw nih a sak i studio chungah an remh i Israel thumnak nangmah nih tuzan ah na sakmi ṭha deuh kan i lawm tuk. Tu cu Pu Fung sinah caan sorry Pu Fung a tlau ti tu he tuzan caan he sorry si mu. Pu Siang sinah caan kan pek caan si lai. Pu Siang nih amah nih a siaherhmi vun kan chimnak caan si lai. Pu Siang nangmah sin caan kan in pek kan i lawm. Siseh, ka lawm. Bia bia recommend tu anak ah ane bia dong na vun thlau di te siseh. Pu Fung he kan i lo pai tuzan he. Siseh siseh ka lawm. Si tuzan caan tiang um, kan live kan bi mi tete. Cun tu a hleice in tuzan i kan live rak kan zohmi nan cungah lawmhnak kha chim lo a ngah lomi si. Pu Keu zong nih chim bantuk khan nanmah um hlah u law lawngpi ah hin kan to hnga lo i te. View dang biachim thiamthiam, hlasa thiamthiam an um ko bu ah tu bantukin CDF Hakha cawlcanghnak tete zeidah lawh ve hnga timi le a hleice in kan hnulei hmanthlak kan tarmi hna kan paralṭha hna ram caah nunnak aa pemi hna donghnak anmah ca ti hika ramleng cun kan dawtnak kan langhternak zan a si i caan an rak telmi sunglawi tuk kan i lawm tuk timi te kha lawmnak hmasa van chim ka duh cun a hlei in tuzan hi keimah zong ka voikhatnak si Dr. James hi ka hmuhnak te kan i lawm taktak si timi te kha vun chim ka duh. Pu Kep nih hi tluk a felmi zei ruang dah rak philh khawh timi hi ka ruat ah khan ka ruat kho lo kum thum hrawng chungah zei ruang dah sawm hnga lo te Cun kan farle ti nan cungah kaa lawm timi te kha vun chim ta ka duh hmasa. Bia chim ding ah khan kaa ruat lo na te biak biak nih hla vun sak bak khan ka lung a vuk vun chuak bia ka vun chim ta lai. A hla bia ti ah khan te a cing cing kha kha kan sungh ko zong khan thachiat lo ding timi kha si. Zeitluk kan sungh zong ah thachiat lo ding kan ral doh ding timi kha si tawinak cun. Pakhat te ka vun tan ta lai. Tutan ah Tilim Operation 4 ah CDF Hakha nih Thantlang ah CNA a chang kan si ralkap tampi kan i thawh meithal he kuan he kan i thawh cun Thantlang le Hakha karlak khan ni 70 deng ma kan kham rih ma cu ni 70 chung kan kham ah CDF Hakha nan re thei tung nan ba tung a kan timi kak khat man an um lo kan chim hna lai tuzan a ngaimi hi mi ṭha nan si zong ah khan a ṭhatnak nan ruah lai mi ṭhalo ka biachim aa palh hnga ma tiah bawhmi za ka chim ka duhmi si ni 70 reng lo CDF Hakha nih kan kham motor truck pahnih kan bom alam a puak dih a fami pakhat minung 30 hrawng kan thah rih hna kha vialte kha lawmhnak a chimmi nan tlawm tuk cu nan um lo cu asinain ni 80 hrawng kan bat cang i kan kham khawh ti lo hnu i an rak chuah bak in CDF Hakha nih an kham kho lo e zeidah nan tuah nan ti cu Kei chim duhmi cu hla pehpar si mu. Sunghnak kan tha thil kan ti khawh lio zong i lawmhpi zia hi thiam hna si lai mi nih. Cun kan san zei kan ti lai kan thazaang na phak lo kan ti khawh lomi zong oh an mawh lo hi ta zia an bat tungmi amah hlan vialte CC ralkap thong hra reng la um mi nih zia CDF he kan rak bawmh hna lo hi vialte zia kan palh ve tung timi nan um lo cu tuzan ni kan chim hna la. Mah caah khan hmailei ahcun tunai ah a ṭialtu pa zong le chim bantuk khan kan ral dohmi aa khat i bawmh zia hi kan thiam hna hau timi te kha tawite kha a vun chim ka duh. Hi ral hi kan kan ralkap hna nih kan tei zongah kan tei lo zongah an doh ka cu nan theihmi cu Lai meithal in zeitin ah hi cozah cu kan tei lai tiah nan i ruah kan i ruah cio an i ruah cio. Kan tei lo zong hi ralkap kuttang nunnak cun thi kan duh deuh an ti caan kalmi si timi kha tuzan ah nolh than ka duh pakhatnak. Cun a pahnihnak ah atu ka umnak ka khua nazi cheu si vawlei cung i ralkap thlan ngan bik kan khua pawng um US rami cu tampi cu an rak zoh pah lengmang i a pal rih lo in um cu rak zoh cio man u thlan lawng ten tingli aa tlar cu thlan lawng te tingli aa tlar aa daw taktak khi si i ma cu US ram caah aa pemi hna plus vawlei cung ram pumpi a daihnak caah pemi hna ralkap active duty ra an do cuahmah lu thimi hna an pumnak hna thlan si minung tingli kha mu aa hliammi la khawngmi zeizat an vum hna chia ko a thimi bak nunnak a pemi bak mah hin mi tampi cu doctor an i tel rih engineer an i tel rih vanlawng mawngmi pilot an i tel rih navy mifim mirum mithiam an i tel bantukin sifak santlai lawng an um ve lai ta Cu hna pawl minung tinglian thi ruangah keimah le nangmah nihin ni ah online hngal ngai in bia chim khomi Mirang holh thiam lo zongah duh tawk aa leimi pawl hi miphun thleidan dah um lo tein te kanmah nak misang papi pe sarih pe ruk pe sarih minung sin an pawng kan kal zong kan zeihmanh poi lo duh paoh in cabuai kan kal duh paoh hotel ṭha ṭha kan riak hna Hikan US nan theihmi si five star hotel zong nan riak hna kan riak hna duh paoh in kan i dawh lo Laimi cu miniam tete kei hna le bang cu kan niam ngai cu mu kan pum a fat ko kan niam ko kan i dawh lo zongah khin ninghngal taktak zei ruang dah kan tlawn khawh ti ahcun hi bantuk ram caah pemi hna ralkap minung ting li reng lo thlan hmun pakhat lawng sari mu ka kip ka chim rih lo mah hna ruang khan si timi te kha van chim ka duh ni ni ah CDF Hakha hi CNA ralkap nunnak aa pemi a cheu deng kan i pe ve cang a number ka chim lai lo tam taktak hi kan i pe. Kum thum chungah kan fa kan nau le nu le pa nih dawt cukmak mi pumrut ṭha ṭha an mui zong nih dawh an fel tu bantukin siangkai lio mi tampi an um cathiam tampi an um tuah awk an neih lo ca man i pek a si ni mam lo tunai tial ku pa nih chimmi khi si mu an nu le an pa an dawt cuahmah ve ko hna an chungkhat an unau an dawt cukmah ko hna an nupi le an fale an dawt tuk ve ko hna nangmah le keimah bantukin dawt an nei tuk ve ko sinatein hi ka ram hi hi kan Laitlang hi hi kan ram Kawlram uknak ṭhalo hi kan do lo cu si kho lo ti nunnak aa pemi sa tuzan zong hin kan nau le hika hin kan ralkap kan uar taktak mi hna kan zoh thla tuk hna hika hin minung pahnih hi cu ka ton manh ve mi hna cu keimah pumpak te a siar lei a dirmi pawng i a dirmi te le hnulei ka phenhmi pakhat um i panga an si. Keimah pumpak zong ka va tlung, ka va komh hna, rawl kan ei ṭi hna an si. Hi bantuk thawngpang kan theih ka ngaihchiat chia tuk tawn i tantangmi chungkhat pawl sin zongah kan hnu zan zong ka chim chan tu zan zong nolh ṭhan rih ka duh. Hika nan dawt tukmi hna nan fa nan nau le nan ṭa le nan pu le nan u le An i kaltak tik hna nan tuarnak nan ngaihchiatnak hin kan rak i hrawm ve bak kan ngaih rak chia cio timi te kha vun chim ka duh. Pathian nih a tangmi family hna kha tluan chuah ko hna seh timi te kha tawi te vun chim ning law. An thih lawnglawng a dih ma a dih lo tunai ka vun pakhat te ka vun pe rih le mah thlan tingli cu ka khuaruahhar ngaimi cu te Kum khat ah ral atu bantukin US ram ca thimi hna ralkap pawl vialte philhlonak Memorial Day kha tuah peng si. Mah ni ah hin pangpar khi mah tingli thlan cung khan chiah kho dih voikhat. Cun Christmas lai paoh khi Christmas thla phan cang an ti. Christmas thla phak bak khin Christmas pangpar hnah a hringmi sen mit in tuammi khi mah khi thlan pakhat cu cozah nih chiah piak dih hna. Thlan tingli cu dollar fang 20 30 in kar hmanh tam tuk man khi si. An kum fatin tin tuah piak hna an philh hna lo. Cun chungkhat pawl an va le hna an va ve hna ti kha bantuk khi si. Na pu hi ral donak ah rak tel hi na ṭa hi matin rak tel hi an ti hna an fa an nau le an tu an fa he an va ve tawn thai sunglawi ngai timi te kha vun chim ka duh i ni ni ah ramca pimi kan pral ṭhan hai zeitik hmanh ah kan i philh hna lai lo philh ni nan um lai lo. Hmailei zong ah Laimi tuanbia hmun chung vawlei cung hmun chung cun an hmun ko lai timi ti kha a vun pe chap ka duh. Cun Pu Henry update ka vun tuah ta le mu. Siseh un pe lo lo ko. Ni zalen hin kha ka chom in tam ngai. Online ca ka tialmi kha vun lar ngai i Michigan State in ka unau pa pakhat a ka chon i nazi pakhat le cheu a ka chon kan chim hna lai. A ka chon di phaisa thong 30 a rauh hlan ka rak ruan lai te. Pawngkam nih cun Denmark in kan unau pa pakhat a ka chawnh hoi Nazi min 40 a ka chawnh rian tuan lio si keimah chuncaw kai lio si. Denmark phaisa thong 60 bak kan pek an te CDF Hakha te ma te kha update ka vun tuah hna cun a ram in ka vun kal ta lai hika hin Norway nih ting 200 le ting 211 Kawlram in an kuat. Ka vun chim dia kan beng te hna lai maw? Denmark nih Denmark phaisa thong 60, Norway nih ting 200 le ting 11, Malaysia nih kan mah zong Malay kan um ko zong ah kan ram harnak ah kan i tel ve lai ti ting 182. Australia nih excuse me ka cumpi pa bi Australia Brisbane ummi nih ting 70 an kuat. Cun Perth ummi hna nih dollar Australia dollar 10,000 an kuat. I ma cu a ram min a kuami si. Lawmhnak kut vun beng piak ta usih kan unau ram leng mi pawl kha. I Denmark, Norway, Malay, Australia te Brisbane le Perth an van i tel hna timi te kha van than kan tuah hna cun keimah ka umnak Hika hin kanmah khua a min Pu Cung Biak Thawng te seh dollar 500 a rak rawn cun The Chin Talk timi Reuben timi nih khan dollar 500 Hakha mupi rawl ah ti dollar 1000 nihin an rak rawn fawn timi te ha vun chim ka duh kut vun beng tau rih usih. I thazaang ka pemi nan tam bak phone chawn mi nan tam i CDF Hakha a dawmi le Hakha a dawmi nih cun tuna ka chim bantuk in phaisa tampi nan rak thawh cuahmah caan kan i lawm hi ral kan tei hrimhrim lai kan tei cuahmah ko ral teinak ding thilri ṭha ṭha kan zalh cuahmah kan nih cun nan thawhmi kha nan thawhmi te zat khan thilri kan cawk thluahmah i nan van hmuh pah thluahmah mi kha si ko mu zum awk kan tlau le tlau lo kha tampi chim hau lo kan chawhmi phaisa kha atu ah mupi kan cawk cun puake kan cawk zati zong meithal nga kuan thong khat kan cawk a ro hlan tampi phan ni lai ka hin pu tawk cem hi le keimah hi bantuk ah hriamnam zah la tuanvo lami bak kan si i kan nih cu mipi nan thawhmi phaisa he zapi tein ral tein kan hman timi te zong kha tlawmpal te vun ten chin ning law Pu Henry ma vial cu si ko seh ti hika hin Dr. Jim le dang dang zong kha vun chim cio hna seh law kei khi cu update hrawng hrawng tu kha vun tuah than te le ka lawm. Siseh, na chimmi a tawi a fiang a ṭha, an lungtling. Chimphu bak si. Zeicahtiah cun kan inn pawng hin va kahnak hei ti pialnak hi tam ngai e. Sa zong pel bal lomi, sa zong a kap bal lomi nih khin khi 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 kap cang, ka khin vam khi ti khi sam khi ti khin hmang ngai. Sinain usa sin durbing khi durbing kan hei ti ko le hman balu khi kan ngei dih hne ṭha te zoh khan sa si le si lo kha a fiang e. Mah hna pawl kha hna na chet va si lomi zong nan kan kahter va simi tu nan zuanter tiah kan sik pah lengmang hna. Cucaah cun Facebook chungah chimcang bantukin aho aiawh CNA aiawh zong si lomi CDF aiawh zong si lomi khuazei aiawh hmanh a si lomi ram chung zong raltu bal lomi kan cawlcanghnak zongah fangkhat hmanh an bawm bal lomi nih Hakha ral nan tu atu lo timi kha aho nan si zong rak i ceih ti hlah mu kha ngakchia nan si pek upa nan si pek mifim nan si pek mihrut nan si pek kan fa kan nau nunnak a pe eh a thimi liang lawng khan nan mu hna lo ma nan mit ma caw mah ca khan rak i ceih ti hlah timi kha ka zawn hen chim kan duh hna. E atu cu hika zawn hen Dr. Jem he tuzan biachim ding kan sawm mi a si bantuk he Dr. Jem lei ah kan kal lai. Dr. Jem nangmah nih caan na vun peh nak lai ka hin kan in sawm. E a dih in Lalpi pa nih kan hruai te lai kan i lawm. A siseh caan caan ca kaa lawm. Pathian dawtnak thawngin ti bantukin caan ṭha kan hmu hna i ti he biaruahnak caan na kan hmuh caah tampi kaa lawm. Cun atu ah ka aw zong a thiang huaha lo tawn i ka computer that lo si rak ngaithiam u ti kha kan chim ka duh i cun Rungtlang au thawng nih vai nikum ah khan vikhat cu caan nan rak ka pek ko sinain kei Malay ram lo ruangah khan ka rak i tel khawh lo ding kha si Malay sang ko lo kha si ti kha mipi sin kan chim ka duh i cu pa pawl zong rak ka thiam u ti khan kan kan chim ka duh. Ka lunghmun te cio tin khan thla kan cam piak hna u. Kan cam pi hna kha rak si ko ti khan kan chim ka duh hna tu ah Pathian nih caan ṭha kan pek si cun rak si kha caan pek kha kan chim ka lawm hi na ka caan ka pek ca ka lawm kan ralkap hna hi Pathian nih kilven hna kilven ko hna kan hmai an sual cuahmah ko ti kha kan chim duh kan ralkap hna hi keimah hi thinlung hi hna ka va kal caan ah khin kan i ton caan ah khin a ka nau nang cu tutan te cu van hin ko tu si law a thinhung ding tampi hi tluk in khin hna an thinlung ah hin ral hi atu bantuk in ral tuknak caan an hmuh mi khi an i lawm tuk mi thinlung cu nunnak pakhat te in a um lo in ram caah ral tuk bak ah nunnak si ko ti kha ka si kan tlak bak an si kan mah mipi nih kan dirpi hna lo si ti zeitin dah ralkap lawng cun ral cun tuah hna cucaah cun kan ralkap hi kan dirpi si mah si ti kha ka kan si ti cu tampi nan caan tampi lai mipi sin zongah chim awk a ṭha lomi thil tampi lai mah tikah an chim lo an rel lo ti zong kha a ruat lo tiin an ralkap caah thazaang chuah ko hna usih ti kha hika din hin fiannak kan chim kan i kan tampi ti a si ko kan tampi hrimhrim ma a herh i an duh zongah kan tampi a hau i an duh lo zongah kan tampi a hau a bia na mipi nih kan tha bak tuk cang i dum si ti si lo zeitin dah an ralkap nih an mipi support lo in zeitin dah ci hnga cun mipi nih kan kan chim ka duh i chim awk a ṭhat lo ca si kan ralkap nih zeitluk zeitluk hmunhma dah an lak cang zeitluk khin dah hmunhma an lak cang ti hi chim awk a ṭhat lo ca si ralkap nih kan sawng cuahmah ko an kal cuahmah ko ral an tu cuahmah ko an an i din hrim hrim lo ti kha an kal cuahmah ko kan ti cuahmah ko hna usih kan ti cuahmah ko hna usih mah le kan ti khawh tawk kha tu ni bia kan chim bang khan he thana chung si ti kha ti kha kan chim ta ka duh mi si tampi lawmhnak ka ngei i ka rianṭuannak tampi cu kan hal tikah kan chim te lai. Dr. Jem kha a aw fiang sasai lo computer na sing ha. Aw fiang lo te. A ngaitu hna nih khan ngaih in i harh ngai e. Zeitin na sing computer internet line ma sing computer na sing. Ka computer ka computer si kho ka thei thiam lo ka computer hi ka ka thei ai tu ah ken nih lam kan thei si ahcun puan puan te zong an thei na khana la ko cang le hin kan si lu ko selaw Pathian nih lam a kan hruai ko ralkap hna zong hai an suam cuahmah ko tanpi ding hrim hrim kan si kan diau hrimhrim ding an mipi kan zapi te kan ton rih hek ko. Ti ka van chim i nang kei a nan rian kha la cu tin kha tin ti ti lo in lung um mi tu kha cu ral kan tei tuk tu ah khin hei chim te hna usih law tu hi cu mi mi thazaang tumnak tu si loin khan thazaang chuahnak ding lam tu tha si law ti kha chim kha siseh law riantuannak kan cem hi vun chim te ka kan tu na lawm. Siseh Dr. James kan i lawm tuk hringhran. Na aw he hi a ṭhumi ca cun vun ngaih khawh pah si ko. E, nangmah zong na si khawh tawk tein na cawlcanghnak kong tete le atu i kan, kan ralkap pawl hna zong biatak tein ṭan an la cuahmah an, an do i an hmunhma lakmi ti zong tampi a vei ko vun chim dih awk ṭhat lo caah na vun timi te kha kan vun theihthiam ngai. I cucaah cun atu kan vun chim i na bia ha pehpar in khan Rungtlang The Final Barrel Crusade ti zong i kan ti khua kip le Khrihfabu kip i kan i chawhnak a ruang cu zeidah si ti si ahcun Hakha CDF hi zeidah kan planning a si i zeidah kan tuah kan i tim zeidah kan tuah i cun zeitindah kan ṭhut kan dir i cun rung operation rungtlang khi tah zeitindah tuk kan tim i zei bantuk in dah research kan tuah zeitluk dah kan karhlan a herh timi pawl kha close door kan ti lai cu. Atu vun pia usila online kan in share khawh ko hna. Asinain ralhrang kha information pek bantuk khi si ko fawi nain cun. Asinain mah mah ruang khan close door kan timi rung crusade tiah kan ti. Mah cucun Khrihfabu kip zong kha kan vun fuhmi hna a si. Appointment a kan pemi zong nan um, kan in lak cia i kan len ciami hna zong nan um. A sang a khua tete zong kan vun in fuh hna i Rungtlang au thawng i a ṭhumi kan chairman a si zongah silole Rungtlang au thawng i a ṭhumi kan si zongah message kan kua law ah theih bak kan herh theih bak kan duh a timi nan um ahcun rak ra in kan project hi tin a kal hitin a si ra zong kan tu macu ka zawn ahcun operation zeizah kan kal i cuticun kan ṭhu kan dir timi close door in ṭha tein kan in chimh hna lai online i chimh tikah khan biatak hi a khaan ti mah cu zong cu na vun peh chih te lai Ṭial Cung pa kha ka vun in sawm te lai biatak hi biatak chim hin a kha ṭheo i Cucaah cun online ah biatak vun chim ding ah khan caan tampi ah khatlei khatlei zong kha a vun khat chihnak le a vun sawh chihnak te hna zong um sual lai ti khan online zeihmanh kan chim lo. A ruang bik cu khua le ram miphun ca nunnak aa pe i a thap cuahmah mi kan um lio ah hi bantukin ramleng in zeihmanh thei huaha ṭung lo i kaa khat hnih hrawng theihmi ruahnak purhdah sawsawh in cu nan ti lo kha nan ti lo ti bantuk vun i ti ding kha thil ṭha a si ruah a si lo caah khan zeihmanh kha cupkhap lo tein kan um ko. A ruang cu ral tei kan duh cucaah cun biafiang le zeidah kan cawlcanghmi si ti theih duh ahcun close door in open tein invite khawh kan si rak ra in nan khua maw silole nan Khrihfabu maw ti bantuk te khan atu zong kal cuahmah a si. Atu zong atu zarh zong he Vancouver ah tuzan thaizing zarhpi ti bantuk khan Canada i Vancouver zong khan vun luh chuah a si timi te kha vun chim ta duak ka duh i ka han cun bulh tete zong kha a pemi nan dihlak cung kan i lawm. Vun pe cuahmah riu a ruang cu bulh he ngaihchiami ngaihchiatpi i aa lawmmi san i lawmhpi timi kha kan Bible zong ah kan cawnpiak i ṭhutpi hrimhrim kha kan kannih kan Laimi kan Lai phung hrimhrim zongah i ṭhutpi he kan phung a si bantukin bulh tete zong kha vun i pe cuahmah rih ko hna seh timi vun chim ka duh i ka hen Ṭial Cung Thang pa kha ca ka vun pek ṭhan lai. Nangmah na siaherhmi zei ruang dah biatak hi a khat ṭheo ti bantuk zong na duh le na vun peh chih lai he cu he pehtlai zong in cun zei bantuk hi dah a kha khun ti bantuk zong na duh le na vun peh chih lai he na siaherhmi te kha na siarem ning in vun hman dingin ka vun sawm ṭhan ta. Siseh, ka lawm vui hnihnak caan na vun ka pek hi. Si, voi ah na vun ka request mi te kha request lak zong ka si bak lo, a chim zia zong ka thiam lai lo na tiin keimah nih ka hmuh tawk kan Lai miphun kan society lakah a leng ngai mi te kha tawite ka hmuh khawh tawk te kha ka vun chim lai i cucu ka chim hlan ah tunai te hika kan host nih a vun chim bantuk khan North America i a ummi kan Laitlai Khrihfabu paohpaoh nan cungah kan i lawm tuk timi te kha hika Rungtlang au thawng hin vun chim ka duhmi si. I atu hi USA ram chung Khrihfabu hi tu hi a kan bawm zong tampi nan um cang, a kan bawm rih lai dingmi zong tampi nan um. I kan chim lengmang bantukin Halkha cu Lai miphun kan khualipi kan capital a si i Halkha khi Halkha ca lawng a si hrimhrim lo i Thlantlang zong an um i Zophei zong an um i Lautu zong an um i Zotung zong an um i Mara zong an um. Thlantlang peng Vanzang tlang, Khuahring tlang, Zahnak tlang, Vailam tlang an tling dih cikcek kan Halkha khuachung ah khin. Cucun Tidim Falam tiang zong an um. Tidim Falam tu cu tutan ah hin kan phanh khawh tawkmi hna cu an um rih lo bantukin kan thei na tiin kanmah Laitlai hi cu kan in phanh hna i sawm khawh tawk zong kan in sawm hna i ruah khawh tawk zong kan in ruah cang hna ti zong hi kanmah lei cun kan i ruah. I kanmah Halkha ta lawng lawng si hrimhrim lo ti kha Khrihfabu tampi zong nih an theih i Pathian sin an pekmi chawva in hi ralhrang dohnak ca ding hin kan i tel ve lai. Halkha cu kan khualipi pei a si cu ti thei in Khrihfabu tampi zong nih tangka tampipi nan rak kan bawmhmi hmuh tikah khan kan i lawm taktak. Cucun kan in phak khawh rih lomi hna a kan bawm rih lomi zong nih zaangfahnak tein khua rak kan ruahpiak u law kan Lai miphun kan khualipi a si i miphun kan tlingnak khua a si. Ti ruah bu te le ralhrang ral ṭhalo dohnak ca a si ko timi ruahchih bu te he rak kan tuaktan piak u law rak kan bawm rih hram ko ti te zong kha vun in sawm hna le vun in thanh chih zong ka vun duhmi hna si i kan i lawm taktak. Pastor, Khrihfabu hruaitu nan zapi te cungah tawlreltu nan zapi cungah lunglawmhnak kan ngei timi te kha vun chim ka duhmi si. Siseh tunai te kan host nih a vun chim bantuk khan vei ah biatak he a kha te lai nih cun kan hei ti i Kawl nih khan phung an thlukmi cu lu hma yua pin tho te an ti. I cucaah cun kan Laimi society chungah hin biatak a chim deuhmi le poih auh deuh vun i tuah paohpaoh cu huat kan tong. Atu zong ah hika hin kan president NA kan president hi Pu Siang Kung hi zoh la online ah an ti ning khi nan hmuh dih khi. Amah family business ca a si bak lo. Mah cucun atu i a tuahmi zong ah hin a ṭuanmi zong business ca zong a si lo. A sungh tu a sung. An i hlawh a sample a rianṭuan dingmi tampi kaltak in a ṭuan i a chimmi kha biatak a si tikah an huat. I leng ah chuah an timh. Kawl phungthluk i an chimmi lu hma yua pin tho timi cu midik kha leng chuah an timh tinak si. I cucaah cun an an ti ning le ta ning kha nan hmuhmi si i khi khi zei ruangah dah khi ti khin an ti kan ti si si ahcun biadik biatak kha an ṭanh lo caah a si. Biatak ṭanh lo in biadik kan ṭanh lo ahcun zeitik hmanh ral zong kan tei lai lo. Cucaah cun mipi hna nih kan theih ding awkah a herh ngaingaimi cu biatak hi hmunhma kan pek a hau. Hodah aa biatak, hodah biatak in a ṭuan, hodah biatak in a cawlcang timi kha mipi nih kan thleidan thiam ngaingai a haumi si cang. A cu lo i online i hei chimmi menmen te hna pawl kan i zumh lengmang a si siah khan cun tuan deuh ka chim bantukin kan dohmi ral lianpi hi tei lo kan fawi te. Atutan ah tunai kan president nih a chim bantukin thangṭhat tlak minung cu thangṭhat i conglawmh tlak minung cu conglawmh ding te khi kan si. Cucu kan Bible zong nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ni ah Halkha CDF nih Timit operation lio ah Tita le Hakha kar in thlapa thla zeizat dah an kham. A hnu ah vikhat te bak ah nunnak a liam i lungkhar ah vikhat te bak ah nunnak a liam minung pahra nih kan liam tak i kha hnu ah kan celh ti lo i thlapa thla thum thlali kan kham hnu ah kan celh ti lo i an an ngaih a chia tuk an tha a ba tuk an rawl a ṭam tuk ve cang i an celh ti lo tikah cun an len i thlantlang cu ziah khat la lawng an ra. Ziah nitlak lei i a ummi CDF aa timi vialte tah tuan deuh ah hika ka president a chim bantukin Ziah CNA tah atu ahcun Chinland ralkap te an ti hna. Mah lio hriamtlai vialte tah khua dan um dih kun. Halkha CDF rian lawng a si ṭung lo. Halkha CDF cu khoika CDF paoh kanmah le kan khua, kanmah le kan miphun, kanmah le kan ram te kan veng lai ti i a derhmi bu an si. Sihmanhsehlaw hi ralhrang dohnak cu kan i hmun khah dih awk a si ti ruahnak lungthin ngei bu tein Halkha ralkap kha len kho lo ding in he chet te an kham hna i nunnak kha zongzat kha an rak pek i khati khan an thazaang nih a vun celh ti lo hnu ahcun zerhkhat te lawnglawng rau Thantlang a phan cu. I tutan zong ah Thantlang Tilim Operation 4 a vun i thok ka in Halkha CDF na he chet te an doh hna i Kaivang zuan ralkap umnak hmun zong an chuh hna, ralkap zeimawzat zong an thah hna, hriamnam zeimawzat zong an chuh hna. Cuticun an kham lengmang ko hna, an kham lengmang ko hna nain minung an si ve, an rawl a ṭam ve, an tha a ba ve. Cu tikah an kham khawh tik hna lo le cangka tein an vun lenh tikah cun Halkha eh Halkha CDF eh cu eh kha tiah thangchiatnak a hung um. Khakha a um awk a si hrimhrim lo. Ah, ziah thlapa cu vialte ni cu zat chung vialte dah muan kham khawh. Zeitindah a si ti tu i i conglawmh le i thangṭhat tu kha kan i thangṭhat awk tu kha a si. I khati kan ti tikah khan a zei kan unau dang hriamtlai dang kha zei kan rel hna lo a si bak lo. Mipi zong zei kan rel hna lo a si lo. Upat zia i thiam hna usih, conglawmh zia i thiam hna usih, thangṭhat zia i thiam hna usih ti tu kha vun chim duhmi si i Halkha CDF san an tlai lo hei ti phun hna i an chim lengmang mi hna khi cu voi ah nihchuak ngaingai dong khi si. I cucaah cun nihin ni ah zapi te zong nih tuak hna usih law ruat cio hna usih ti ka duhmi cu Halkha CDF nih khin biatak tein kham hna hlah sehlaw biatak tein doh hna hlah sehlaw Hakha le Thantlang kar ah khin ralkap an khat lai. A kha a khat dingmi si. Cucu chim hau lomi si. I cucaah cun Halkha CDF thangchiatnak tlamtlin lonak kha tutan ral kan dohnak hin chim hna hlah usih timi te kha vun chim ka duhmi si i a cheu nih cun ziah one comment an nan um lo ziah CC ralkap an nan um lo ziah CNA tang an nan um lo ti zong kha nan chim ngaingai na theih lo ahcun rak chim te hlah Chinland Defense comment nak tang te ral atu mi an si CNA he ral atu ti lengmang mi an si ko. Cucun Halkha CDF nih CNA khi zeitik hmanh ah a cungah ka kai lai ka uk lai ti zong aa tim bal lo. Hmunkhat te ah an kal ti, hmunkhat te ah rawl an ei ti, ral a tu ti mi, thi a thi ti, nun a nung ti ding i a kalmi te an si. I cucaah cun theih huaha sasai loin Halkha CDF ṭhat lonak kha cu rak chim hrimhrim ti hlah. Mah cucun supporter lei ah kan hruaitu hna pawl an ṭhat lonak zong kha rak chim hrimhrim ti hlah. Na ni nikhat te zong ni hlawh na pe bak lo kha kan in hmu lo. Kan record ah a um dih tangka ho nih dah a thawh ho nih dah cuzat a thawh timi hi khika kan president pa nih aa timhmi hoi na cun ṭha tein a accountant kan hlan lai i kan ṭialter dih te lai kan chuah dih te lai ti kha kan i timhtuahnak si. I cucaah cun na min a um lo sual lai maw ti tu kha na thin rak phang deuh. Zeidah an chim lai, zeidah ka doh hna lai timi kha ruah loin ka min aa tel sual lai lo, min ṭial tikah timi tu kha rak ruat te. Mah kha tu kha rak ruat deuh ti kha biacah kaan duhmi si. Halkha CDF zong cu an tlamtlin lonak a tampi ve ko lai, minung an si ve. An re a theih tuk caan zong a um ve lai, ma cu an khuakhan an lairelnak zong ah tlamtlin lonak tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw minung an si caah khakha lawng kha hmuhpiak loin an ṭhatnak te tu kha hmuhpiak thiam, an ṭhawnnak te tu kha hmuh khawh i zuam hna usih timi te kha vun in sawm kaan duhmi hna si. Zei ngaingai hei theih lem tung lo i au sawsawh au lengmang ve kha minung cun au bal lo cu zeidik a au a au tawnmi kha rak thei ko. I cu caah cun hmailei ah cun thazaang pek lei tu in ṭan la hna usih law pakhat le pakhat a dirtu i dirkamh ko hna usih. Bo sawsawh bo lo in biatak chuah tu in lungthin tak le chawva he tu in kan ralkap pawl dirkamh hna usih. CNA a dirkamh mi nih CNA dirkamh ko u, CDF a dirkamh mi nih CDF dirkamh ko u. Khati tu khan an tukmi ral aa khah ko caah khan ral an do ti ko ti lungput ngei te tu in kar hlan khawh i zuam ko hna usih timi te kha a donghnak te ka vun chim khawhmi seh ka lawm. Siseh ṭha tuk na chimmi a tlamtling tawi a fiang. He kan chim lengmang bantuk khan thil hi kan theih huaha ṭung lo i kan chim ah khan cun a vaivuan dih lengmang cu ruang cun dawkaw hiti nan si ca dah hiti nan si cu ti bantuk pawl kha rak i ti tawnmi kha rak si. Online aumi zong kha leh tlak cu nan si lo natein a caan ah khan cun hei in leh pah hna khan vai ah nan lung zong hmui deuh lai tiah kan vun in lehmi hna khan nan si ko. A zei si zong ah khan leh tlak cu nan si lo. Asinain thil a thei taktakmi, a chung i rianṭuanmi vai nih khan ṭha tein an theih ko. Cun North America sport team nih hin nawl pak kha kan neih hna lo ti kha kan bylaw le kan zeizong vialte va check dih u law nan kan ca pawl zong a herh cu kan in piah dih hna lai. Suggestion kha cu minung kan si ca team kan si suggestion cu suggestion ti cu ruahnak i cheuh kha cu i cheuh pah cio cu si hna tein caan tampi ah ruahnak zong kha kanmah nih kan ruahmi khi ka lei ah lettu in practical ah a ṭuan lomi te pawl kha a ummi zong um ko. Kha bantuk te kha si caah khan suggestion te hna cu um kho men si nain North America nih hitin nan tuah lo ahcun ti bantuk pakhat hmanh um lo timi zong kha rak theih dingin vai ah a caan lio tiah bia le lam phan kan ti ma cu a vun pe ta duak ka vun duh i cun vun chim ko sila usiang bantukin vai ah usiang bantuk i ralṭha mi Hakha CDF hi North America sport team kan hruai hna sila cu kan lo cikcak cang kho men mi khi si taktak tiah cun eh kei cu usiang ti bantuk tein ka ti la cu vai ah nan khua bak a rak rat i okay nan ngam cio ko vun i tong ko hna si ti kha a bia tein zong maw kuttum te zong maw ti tiang khi vun ti ding khin ka thinlung khin um asinain upa lungfim an si caah nihin ni tiang hi a vuivai lo ka ti ahcun ka palh lo i a lung aa nuamh lo caan tete cu um ve lai minung si caah ti cucaah cun kanmah le kan liang cung te kan ti lengmang mi kha kan duh ruang kan ṭuan bak lo ahohmanh kan huam ruang zong ahohmanh kan ṭuan lo cucaah cun kan liang cung i a tlami te tu kha lungsau tein kan rian te tu kha ṭuan cio hna si timi te kha ka hin Ṭial Cung Thang pa nih a vun chimmi kan lak ah khan vun nolh ṭhan ka duh i biatak cu a kha timi te zawn ah khan a chimmi tete he a takmi tete kha kan kan president a chimmi he a takmi pawl tete vun chim pahmi tete kha a dihlak detail hmanh si lo khakha te zong kha kan rem tik lo caah khan khualeng ah nan pawn chuah hnik timi a vun chimmi te kha ka vun uar ngai hi cucaah cun thazaang tu i pe hna sih i thangchiat hna hlah usih a taktak ti ahcun Khrih ah pumkhat dawh kan si hi Chin ah pumkhat kan si kan dothlennak ah Min Aung Hlaing dohnak ca ding pumkhat cio kan si dih ko timi te kha Ṭial Cung Tangpha vun chimmi ah khan vun nolh chap ta ka vun duh i siseh kan i lawm. Biakku hi an nih a off i far hla fungkhat na vun ti kho thiam lok lai ma ma zeitin na si lai na aw na phi. Aw a ngah ko u biak aw. Okay okay. Fungkhat tein vun kan sak piak ta law tiah bia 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 thaw thaw kan chim kan lak si. Ani mi te aw nih khan vun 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 khul dong ta hau. Nangmah caan ka vun piak na kha. Aw u biak ka lawm tuk. Atu ka sak hnga dingmi hi van Zion kan kal lio ah tim hna ka si lai. Van Zion kan kal lio ah lungdong le thaba ngai in kan ṭap kan ṭap tawn e hnemtu ṭha ngai buin kan dawtmi hna nih thlanmual lei ah an kan liam tak fawn vawlei cu tlamtling lo ṭhennak ram a si. Mifim le mihrut thleidan um ti lo. Vanmi thiang hna bantukin kan le kan leng cang lai. Muvanlai bantukin kan zuang lai. Van Jerusalem khua ti thar nuam Ṭahnak ṭhennak a um ti lai lo. Kan caan kan hngahhlang tuk cang. Cu hmun phak lai ding caan cu an chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. An chim tawn tlamtlinnak khuadawh khuanuam Zion. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Kan i lawm tak si. Far kan i lawm. Na aw aa ngaih nuam. Online comment ah far far he aw nem tuk i Min Aung Hlaing zong he vun chawnhter tuah ulaw a lungthin tal aa thleng hnga ma tiah an in ti. Ka kha Min Aung Hlaing number cu a rannak in vun lak i vun chawnh chunh ah ṭha zong a ṭha phum men lai ti zong ka lung ah vun chuak i zeisong kan i lawm tuk e. Esther pa kha vei kha vun zoh pah ti law update ding pawl kha vun update khawh ding in khan farfar nih man nan vun update ti lai. Atu ah kan chim lengmang bantuk khan i ṭhutpi kha ho he kan chim kha ṭhutpi zong hin biachim khi a hau. A cheu hna cu biachim holh ti a va leng i holh awk zong cu thei lo i a ṭhu ko i ka ka kawi na nu thi tiah ka hung ṭhan ti lai ti bantuk khan i ṭhutpi hmanh ah khin khiti khin biachim khi thiam lo ka si sinatein atu ah kan ti khawhmi cu kan ngaihchiah tein kan in hnemh hna kan in ṭhutpi hna timi kha ti holh zong a hau lo hlasak zong a hau lo chim le rel zong a hau lo e kan ngaihchiah tein bulhnak timi kan Lai phung in kan i bulh timi te kha bulh kha vun i zuam thluahmah rih hna usih. Tuzan hin thum a zan thumnak si zarhpi khi a zan linak a si lai i zarh hnih chung u ṭhutpi ding a si caah khan kan khua le kan sang le kanmah le kan pawngkam cio zong kha vun i share cio hna selaw timi te kha a karlah vun chim ta duak ka vun duh i veisin Pukep nangmah caan tawite ka vun in pe ta i na siaherhmi hoi hna nangmah lei kap zong update ding na ngeihmi maw timi te kha caan ka vun in pe ta duak. Si. Caan na vun ka pek ve ṭhan i kaa lawm taktak. E, raldonak kong vun chim le ral kan do lo. Ka hin kan um fawn. Chim lo le ka hin ral kan do ve fawn. Ka lei kong khi kan chim le lo tia le chim hau mi um fawn. E, tuzan caan zongah vun chim ka duhmi cu kan ralkap hna hi Christmas tuzan caan i a nunnak liam a kan liam takmi hi Christmas a hung si lai i Christmas hi kannih Laimi caah cun chungkhar tlin dih, khualtlawngmi zong tlun dih i chungkhar nuam tein kan ngeihmi ti le rawl te i hrawm i ṭhutṭi, dirṭi lio caan si, eiṭi lio caan si. I cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu tukum chung vialte i a nunnak a kan liamtakmi chungkhar vialte hi Christmas a hun chuah tik a hung chuah lai i Christmas thaithawh zanriah an dum a dumṭi tawnmi an fale an u le an chungkhar an vun tlin ti lai lo tik hin ngaihchiatnak hi a hram in aa thawk ṭhan lengmang mi si. Tuzan caan zongah kan pasal ṭha hna an nunnak liammi hi an nu le an pa le nih chungkhar khua le ram nih an dawt tukmi hna an si i Christmas caan a hung chuah i Christmas thaithawh zanriah dumṭi caan i an vun um ti lai lo tik ahhin i ka ruahpiak hna tik ahhin ka ngaihchia kho taktak, ka lungfak taktak. Anmah cu ngaihchiat cu vun chim rih loin keimah hmanh hi ka ngaihchia taktak. Laimi nih kan uar bikmi kan ti lai cu a pakhatnak ah Christmas hi si. Laimi nih kan uar bikmi cu cu chung ah hin chungkhar hi kan tling dih. Khualtlungmi khualtlawngmi zong tlun dih si i cu i chungkhar i a baumi minung kan hun um tik hin mihi hi ngakchia unau nih cun ruah awk zong khin an thei tuk lo nain nu le pa caah cun a fak taktak timi hi vun langhter ka duhmi si. Hi cu a tong ciomi lawngte hi kan si pah dih lai ka ti. Hi cucaah cun atutan zongah nunnak kan liamtakmi innchung khuarkhar hi Christmas nan hun phan te lai i nan dawtmi nan fapa nan fanu an nunnak a liammi hi nan vun ruat ṭhan te lai. A zei khom paoh a si ah kanmah nih kan in hnem kho bak hna lo. Kanmah nih kan in hnemhnak hna cu kan in tuarpi hna, nan ngaihchiatnak kan in ngaihchiatpi hna ti sawsawh khi si. Asinain nan ngaihchiatnak vialte a hnem khotu taktak le nan ngaihchiatnak aan tuarpitu hna taktak cu kan biakmi Pathian a si. Christmas a phak tik zongah Pathian min tein nan lung i hnem hram u law nan lung ṭhawng hram u ti kha hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. Tukum chung lawng te ah hin a nunnak liammi hi CDF he CNA he kan tam ko. Cucaah cun cu vialte ca cu ka chimmi si. Nan ngaihchiatnak, nan lungfahnak vialte Pathian nih in hnem hram hna seh. Cun ram le miphun caah a kaltak a kan kaltak cangmi kan mi kan tlangval kan pasal ṭha hawile hna hi ram le miphun caah a nunnak a liammi an si i hi hna hi an sual ruang le an palh ruangah a nunnak liammi an si bak rua lo tiah ka ruahmi si. Cucaah cun hi hna hi ni nikhat nikhat ahcun kan dawtmi hna hi kan ton te hna lai. Ni nikhat nikhat ahcun innchungkhar khar he kan i hmu te hna lai timi zong kha hika hmun te hin vun chim ka duhmi si. Hi tuzan caan ah ṭhutpinak ah a kan ṭhutpimi vialte nan cungah hin kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Online siseh hika hmun te hin siseh a kan ṭhutpimi vialte nan cungah kan i lawm tuk timi kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Lalpi pa ka lawm. Siseh Pu Kep kan i lawm tuk hringhran na chimmi a tlamtling tuk kan i lawm. Bia hi taktak tiah cun chim hi tawite ṭung i fiang ngai vun chim har i na chim i tlamtling tuk i kan chim tu i ṭhutpi lio si cah khan ṭhutpinak kong kan vun chim chel dothlennak lio i a cangmi kan vun chim chel tete kha cu a ngaitu nih hin cawhpolh in vun ngaih khawh zia te kha vun kan thiam ko timi te vun chim ta dawk ka duh i ka han Esther pa nangmah kha Henry vei kha update tuah ding ka vun suam ta lai i cun ka vun peh ṭhan ti lai. Siseh, thaizing kim tu hi a donghnak si cang lai. Thaizing kim tu hnu khi cu pek ka rak duh ko ee, na ti zong rak pek khawh ṭhiamṭhiam si mu. E, tuzaan nih rak update dingmi kan hrelh sualmi kha hika hin ka rak update lai ee. Mi hi Ṭial Cung Thang pa New York ummi sinah nan rak kuatmi kha si. Amah nih hika hin Hakha CDF sinah rak kuat chin ṭhan te lai. E, Pu Thang zahnih na rak kuatmi kha tlamtling tein hmuh a rak si. Holy Tawksung zong 50 na pekmi kha tlamtling tein rak hmuh. Pi Saitang 50 na rak kut na kut na rak samh ning rak hmuh. Ṭial peng he Hakha in pahnih nan um i Dawrthar le Khuathar te mah zakhat a rak a kut rak samhmi zakhat rak pemi he Dawrthar ṭial peng si loin Khuathar ṭial peng si timi zong kha ka zawn hin fianter chih in van duh i a rak petu cungah kan i lawm i hi ka zawn hin nuhmei hna nih nan ngeihchun te hika zawn hin nan rak pek chihmi hrimhrim hi nan cungah lunglawmhnak tampi kan rak ngei timi zong kha chim kan vun duh i mah vial cu sehlaw host sinah tu cu caan kan vun in pek ṭhan petu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. San Henry tlamtling tein na vun kan update piak ca kan i lawm petu Bawipa sun an pe hna selaw mi a bawmchan khotu mi ngaihchiat caan ah a hnem kho zungzaltu dirhmun ah kan biakmi kan Pathian nih dirhmun ṭha an pe chin ko hna seh timi te kha vun nolh chap ta ka duh i tu cu biakku hla fungkhat vun kan sak piak ṭhan dingin ka vun sawm lai i na sak hlan deuh te zong ah maw na sak dih zong ah maw nangmah nih na siaherhmi na lung a ummi te hna um khan cun hlasak theng lawng kha si lo ca khan te nangmah kha caan ka vun in pe ta chim na duh min zong vun chim chih dingin. Hello, kai lawm. Bia cu biachimtu nan tampi ko cah khan ka van chim ti lai lo le hla tu ka van sa lai le tui ka van sak dingmi hi Chin Arfi kan tho lai timi hla sa lai. A muimi caan kan um, Chin arfi hna kan ceu lai, miphun kip ram kip hi kan ceunak run kan hmu seh. Cu sangah lungdong loin cu sangah kan tho lai kan zuang lai aw cu sangah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. Kan tho lai, kan zuang lai aw cung sangah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. For you, for you, for you, for you. Tinhmi kawltung kan pan, lungdong loin kan nawl lai, lam a um lo an ti i duhnak um chung lam a um ko mu bangin cung sannak ah mu bangin kan tho lai kan zuang lai aw chung sangah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan khong lai seh. Kan tho lai kan zuang. Pathian kan sinah um Pathian kan sinah um Chinmi no Chin arfi Chin arfi Kan tho lai, kan zuang lai, wow, chung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham a si. Kan tho lai, kan zuang lai, wow, chung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. Kan thong lai, kan zuang lai, oh, cung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. For you, for you, for you, for you. Kan ram caah kam lo chungcha bangin kan dir chin lai. Hello. A ṭha kho taktak si. A phuahtu zong a thiam bak. Na sak dan hrim kha superstar bak na si. Kan i lawm taktak si. Aw ṭhia tein vai ah or aw chuah rim hi kei an chuah thiam cu a ngaih a nuam ka ti tuk ee. Ka uar bak, a ṭha bak kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ding la. Lawmh tuk e ṭha tuk vun chim zong hin i palh a fawi tuk ee. Kan i lawm tuk biakku na cungah ti kha vun ta duak duh siseh Khualram miphun caah na caan bak na aw na zai na thiam nain ral na tu ve peng e. Raltu cem pawl kanmah kannih Rungtlang a ṭhumi pawl he zarhkhat ah nihnih te hi kan tu ve. E, nang hi cu zan chiar bak in a tumi na si. Pathian nih hmailei zongah na aw na zai hmang in in hmang chin ko seh timi te kha le cun Khualram miphun dawtnak he na kar hlannak hin Pathian nih thluachuahnak a let in khan thluachuahnak nganpi in pe te ko in pe ko seh ti te kha Rungtlang au thawng vun chim ta dawk kan duh i cun ka hin Dr. James le khan ka vun kal le Dr. James ka ko na thei ma the right the right top, the right top corner ah khan original song for musician timi kha right top corner ah khan na hmu ma? Audio setting. Yacun aw kha a fian sai lo ca khan mak kha the last resource ka vun vai khawhmi kha a si sual ma ti ka vun ruah bia si. Kan ṭha deuh ma si. Na off ma a on ma a off ma. A on a on a ṭha deuh ma fiang deuh ma. Oh, ti khan cun na aw kha vun fiang deuh rua ka ti i ma ti tu khan sila nangmah kha na siaherhmi biakhar bantuk ma ka ti hnga na siaherhmi kha vun funtom ding khan nangmah caan ka vun pe ta. Chairman ka lawm tuk caan ka hmuh ṭhan sa ka lawm tuk ka vun sim ka duh i atu hi tupi lio caan a si nain Chin Organization of Mizoram timi kha a konglam tlawmpal ka vun chim lai director ka si caah khan ti hi hi Chin Organization of Mizoram hi refugee caah tuahmi derhmi si. I zei ruangah dah hihi kan derh timi zong kha tlawmte tawifiannak kan ka vun chim lai i cun kan rianṭuannak kong te zong ka vun chim lai i hihi a herh taktakmi si. Mipi vialte miphun kan ṭhanchonak ding ca zong a si kan herhmi zong si caah a luhi ding kan tuah si ti ka vun chim ka duh. Cun non-profit organization si ti zong kha hmang ṭheo kan chim ka duh i America nih Pathian nih thlawh chuah bak mi si dang han tiah tlawmpal ka van ta lai. America nih Pathian nih thlawh chuah mi si thongkhat 776 July thla ni ni independent mah ni kan Bawipa nih thlawh chuah taktak na economic lei zong ah Bawipa nih thlawh chuah taktak na si. GDP ah hin cun vawlei cungah ngan bik a si. Cun bank vialte zong anmah nih an control dih, NATO ti bantuk, UN ti bantuk zong anmah nih an control dih. Cun technology lei zongah, cun military power zongah, a zei zongah Bawipa nih America nih thawchuah bak hna ti hi al awk ṭha lo in Cucu zei ruangah dah hi tluk in America hi Bawipa nih thawchuah hna ti kha a tampi na biapi te van chim ta a pehtlai ko bak pakhatnak cu CDC cu ka hmuh ve mi President vui 30 le vui linak a ṭuan mi America President a ṭuan mi David Eisenhower timi pa nih hin 1956 ah hi America rampi hi mutu kan nai lai hi mutu kan naih mi ah hin in God we trust Bawipa kan in bochan nangmah hi kan zeizong ti si ti hi kan America rampi mutu ca siseh ti an min thu tu cu cu nihin ni tiang in God we trust ti kha America nih mutu duh khawh ni si. Hakha pakhatnak Bawipa nih thluachuah mi hna si maw tiah ka ruat. I hi thawk hin Bawipa nih thluachuah hna hi kan nih Kawlram cu tu sula kan mutu a dok aw kan hei theih bantuk te pipa aku pasin lu sumi wa du ya san chi chi ai ti ko ha lak ka si kan thancho dan khi a dang tuk mi khi an rak ṭha lo cucu a pakhatnak bik ah Bawipa nu bochan pakhatnak bik kan cun a pahnihnak ah zei ruang ah dah America hi tik te te min Bawipa nih chuah ti pahnih ti vawlei cungah refugee la cang mi si hi ral tuk ca ral tuk ti a chuah mi cu refugees refugees kan nih zong kan na lo pi in hriam kan tlai i cu nih a chuah mi cu refugees cucaah cu hi refugee hi kan duh zongah duh lo zongah kan dirpi a hau i ti ka hmuh ti tampi mi ti si cun kan rampi ṭhanchonak ding zongah biapi tuk mi si fawn ti kha chim mi si. 1980 kum in America nih refugee kan la tuan thang 3.2 million ting 30 le ting cun a pahnihnak ah khi kum 2000 le kum 23 tiang ah hin 47.8 million pak he refugee an lak ti hi si. 47.8 million cu ting ting 400 le ting 70 le ting riat van ci chuak hi ka kum 2000 le kum 20 le kum 30 tiang le kum tiang an lak cang mi si. Cun kum fate kum fate ram cu dih lengmang kha refugee an lak dih si. Cun refugee caah budget an hmang mi kum 2000 le kum 20 le kum 3 lawng ah hin 1.902 billion a tam taktak dollar ting 19,000 Kawlram phaisa tam taktak cu cu kum khat caah an hman mi budget si. Kai chim duhmi cu mah cu kan refugee a dirpi mi ram hi Bawipa nih zeitin dah thluachuah pek lo ti hi a hmuh mi si. Cucaah cun America hi nihin ni tiang America cu cucu a kai si ahcun a tla lai, cucu a rawk lai an ti. Meeting tampi an chim mi theih mi si. Nain kei ka hmuh ning ahcun America fawi te zei ruangah refugee pe ko cu refugee pe a dir tak cu ti hi hika zong ah hin keimah ka hin hmuh khawh tawk si. Cucaah cun kan ti khawh tawk in ral kan refugee timi cu kan duh ruangah refugee si ral kan tuk ruangah refugee chuak mi si. Cucaah cun kanmah personal in ral kan va tu kho lo. Hi kan hi kan ral tuk dan a phundang ti si. Asinain tein hi refugee ca zong ah hin tein kan dir hau refugee hi kan duh zong a duh lo zong ah refugee chuah caah tiah refugee ca a dirmi organization si ti kha tawifiannak tiin pakhatnak ah von chim ka duh. Cun hi hi a dirmi dan hi ti si. Mizoram ah ral kan rak zaam i minung tampi CHRO data nih cun thong sawm le thong nga le something ralzam kan si ti kha kum le kum kum le kum kum kan phanh mi si. Kan tam ngai khun. Hi si ahcun hi Mizoram ah hin mi vialte ral kan rak zaam i Hakha kan um, Thantlang kan um, Paletwa kan um, Kanpetlet kan um, Matupi kan um. Kan kanmah le kan si ning cio in ral kan rak zaam cio. Kan rak zaam cio tikah Hakha community, Thantlang community, Falam community, te community kan kan um cio i asinain tein hiti kan um si ahcun hmailei ah si kho lai lo ti kha kan ruah caah hmunkhat te in fun si law hmunkhat te lio ti si law kan chiatnak kha i hrawm tu si kan ṭhatnak i hrawm tu si kan ngaihchiatnak i hrawm tu si tiah ruahchannak in Chin Organization Mizoram ti tiah si. Cucu cu thongkhat le sorry kum thong hnih le kum 20 le kum thum June thla ah khan a dih i sinain tein kan phaisi kan rak tarmi cu thongkhat sorry kum thong hnih le kum 20 le kum li February thla tar a ruang cu mah ni khan Mizoram ah register kan si si ti kha ti ka lung ah kan chim te cucu cu zei a ruang a biak biknak cu hmunkhat tiah ralzaam kan si si timi kha an bikin kan ruahmi si. Asinain kan hmunkhat kan khawm dih lai kan ti tikah Chin organization tiah min kan bunh lai i Chin organization kan bunh lai i Chin organization kan ti si ahcun Laimi vialte kan huap dih hau. Kan huap ding a si ahcun zeitindah kan huap kun lai? Zeitindah kan kal kun lai? Zeitindah Laimi vialte a ngaihchiatmi zeitindah kan i chiatpi lai? A lungre theimi zeitindah kan i re theihpi lai ti kha upa zeimawzat nih khan tuah kan herh tikah khan hiti siseh ti kha tuah kan phan i Myone pakhat ah minung pakhat cu vote in thim selaw uting nau lo tein Thantlang in minung pakhat, Hakha in minung pakhat, Falam in minung pakhat, Matupi in minung pakhat in thim selaw cu cu selaw ṭha lai ti kha kan hmuh khawh caah Hakha in Pu Ṭial Lian kha vote member ca kan thim. Cun Thantlang in Dawni Sui Lian kha vote member ca kan thim. Cun Falam in Pu Ran Lun kha vote member ca kan thim. Cun Matupi in Lal Min Thang kha kan thim. Cu Kanpalet in Khin Sian Lwin, cun Mindat in Dr. Nai Tam Mung, cun Palawa in Shing Aung, cun Tidim in Mang He Pu Mang Hen Dar, Tonzang in Pu Kham Khen Mang timi kha pakhat cio kha vote ah thil kan chim hna i vote kha normal normal sa um si cu tang ah cun executive director kan le cu tang chin ah cun staff le cu tang chin ah cun faculty member kan te kan um hna. Mah vialte kha volunteer lawng te kan si ti kha ka volunteer si ti Aizawl ah register kan tuahnak a ruang cu register kan tuah si ahcun cozah zong cu ṭha tein audit cang tuah ko kan si. Cun ramkip in zei paoh ah tlamtling ngai ti ruahchannak he cun caan saupi zong fekfuan tein kan tuah kho lai ti ruahchannak he register kan tuah cuahmah i processing si ti hi kan kal cuahmah lio si. Register kan tuah caah register nih a demand mi cu office nih a si. Cucaah cun office kha a si kho lo lo in office te cu kan hlan i office te kha Aizawl ah caan Maria office kan nei ti kha i ka ngai zapi kan chim duh mi si. Ralzaam kong he pehtlai in kan len ah kan len ah kan duh mi si cun Aizawl kan rak tak office ah kan leng u timi kha kan chim te i Facebook phaisa zong kan i kan Facebook phai ah khan Chin Organization Mizoram ti khan Facebook page kan tuah i mah ah khan kan lu ti kha kan chim te duh. Cun Kanmah nih zeitindah rian kan ṭuan ti si ahcun kannih hi budget ngeimi kan si lo caah a pakhatnak bik ah zeitin kan tuah ti ti si ahcun camp vialte kha phone in chawnh hmasa hna kan hruaitu kha. Hi ruang si ahcun va tlawnnak budget kha kan ngeih lo caah phone in kan chawnh hmasa. Cu kan chawnhmi hna ahcun Lunglei district ah hin camp a phak ko me. An member in 1158 an si. Cu chungah cun anmah pu ṭhu pu ṭha in self support in sianginn pali. Here cun Aizawl ah hin camp panga um. Member in 818 an si. Sianginn pakhat a um. Cun Hnahthial in camp paruk a um i member in 377 an si. Cun sianginn pathum a um. Mamit district ah camp pahnih a phan. Amah le a sining khan a um i a cu ka vun chim tikah sang tuk lai ca khan ti district pahnih khat um i Mizoram ah hin district pahnih khat district kha mah nih kan pek khawhmi a si. Cu chungah cun camp 54 cun an in thong hra le vuancing hna an si. Cun sianginn kha 25 khan kan kal mi si. Kan leng hna cun kan va tlawng hna i Khrihfabu kha kan chimh hna i Khrihfabu nih khan an harsatnak te kha an ti khawh tawk kha an bawmh hna i an bawmhmi hna kha cu Khrihfabu nih an bawmh hna. Cu zah cun an bawmh hna cu an chimh hna. Mah dih in khan Khrihfabu kha kha maka hi Khrihfabu maka khiahmi ma cun harnak sin an bawmh hna i mah mah kha kan pek hna timi kha ten bawmtu le bawmhtu kha pehtonh hna i cun phaisa khan mipi sinah cu Khrihfabu nih cu camp ah a bawmh hna, cu ca a bawmh hna kha fiang tein kan langhter ti kha ka vun chim ka duh. Cun Khrihfabu lawng si loin member zong nih zei kan ti lai discipline pakhat te muka pakhat te zong khi kan ti fawn si ko ti te kha ka vun chim ka duh. Kan refugee hi kan miphun nih kan dirpi hna i refugee kan dirpi nak thawng hin kan Lairam hi Bawipa nih dirpi hrim lai ti hi mitthli kut tong US zong vawlei cungah refugee la cu si refugee uam cang an si caah vawlei cungah Bawipa nih an min chim a dong ti lomi mi vialte nih kan cuanhmi mi vialte nih kal kan duhmi mi vialte nih kan i uang US Bawipa nih a cawisan ko hna. An Bible zongah amai na si loin a lu ah kan cawisan hna tiah kan Bible tiah kan si cun kanmah lei in kan tuah tawk cu kan chim si caah khan kan bia cio mi a si ti ko kha kan kan cio mi si ti kha ka kan chim ka duh. Cun Chin organization hi kan theih zong a zong a sau lo kan ti le Chin organization hi kan thei tuk lo ti zong khan mi tampi nih a um kho mi si. Zei ruangah kan ti si ahcun board member kha pakhat cio lawng kha thim ti si minung tampi kha thim a ṭhat ti caah khan mi a ruang cu kan tlau khan mi kha a fa tuk rih. Hmailei tu ah Bawipa nih lam a kan hruai a si ahcun a kenkip in office zong kha tampi kan kan put te lai i tukhan humanitarian lei ah fak in kan ti khan kan cam si hi ti kan fak in kan hna lai ti khan kan chim ka duh. Kan tuan mi a tlawm tuk rih. Mipi nih kan herh taktak a ruang cu anmah hita zawn ta dang ram dang cu ka thei lo. Mizoram ram rak zam tikah Mizoram lam nih cun Mizoram hi anmah Mizo mi hrim zong hi an harsa ngai ve cang caah mah refugee ca rian pek ding kha um ti lo rian tete um lo tikah khan harmi kha an um dong mi zong kha khan phaisa kan hei ko hna lo kan miphun mi kan kan thazaang cun kha thinlung ah nuam tein thazaang thazaang tuk kan si ko ti kha ka vun chim ka duh. Cun board member in pakua an thimmi hna chungin tampi hlawknak an hmuhmi cu mah Hakha ka si Hakha mi ka Sinain ah chin kan ai sin si nan mah tupi cu nan mi board kam kha si cu von ti ti khin an bi thak te phun dang an lawm dan te phun dang an hnam dan te khi phun dang te phun. i cucu lawmhnak cu lawm kha van chim ka duh i van riantuannak kong ka vun chim tikah khin ka lo si lo chim duhmi ka chim duhmi taktak cu si si cu kan ti khawh tak ko kha refugee kan bia hi kan chim i refugee bia hi taknak zong te kha kan chim si kan miphun nih ral kan tuk lio ah refugee chuak mi si cucaah cun ral kan tuk rualrual in refugee zong kan biak si cun kan ram hi a rauh hlan hrimhrim ah kan tei lai i Bawipa nih sa a hlan nak in sa kan sak hrimhrim lai ti cu atu zakhat zakhat kan zumh mi si ko. Cucaah cun kan lai cu kha kha sawm kan i mi na kan kan si kan Facebook kan kan ram lam zong nih si khawh ahcun Aizawl kan office te kan leng law hna lai cun ralzaam kong zong kha kha kan chim ka duh i mah ti khan mah vial khan za rih si law hal in te sual um sual si kan cun lo si cu khan Siseh, Dr. James na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Na rianṭuannak kong zong na vun chim i hmailei ah caan hna nan ka, na kan pek khawh ti ahcun vai ah fak deuh zong in nan rianṭuannak kong zong kha vun i ruah ṭhan i vun i hal ṭhan zong kha kan i zuam te lai i refugee cu miharsa bawmhnak ralzaam ruangah maw so pakhatkhat ruangah a tlizammi umnak hmunhma ngei lomi zohkhenhtu ngei lomi zohkhenh kha Baibal chung zong a kan fialmi taktak si. E mah kong he pehtlai zong khan kan vun i hal ṭhan te lai hmailei hmailei ah e caan na vun kan pekmi cung kan i lawm tuk e na vei balte he na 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 laptop balte hmailei na kan ṭhutpi ahcun zeiti maw in a cung deuh cawi a tang deuh ṭhumh hei ti bantuk zong kha kan vun i chim ṭhan te lai zeidik pakhat khat connection zong si kho men e zei zong ah tuzan caan kan hmanmi a tlamtling ko kan a kan ṭhutpitu kan dihlak nan dihlak nan cung nan cungah lawmhnak tampi kan nei a hleice in tuzan hi a zaimi zong kan um pah a zaimi cu bia biahman a ṭhumi chung biahman a chimmi zong kan um Cun comment tuahmi chung zong in biapok palo a chimmi zong kan rak um ṭhiamṭhiam ti bantuk khan tete kha cu um a si nain tu lio i ṭhutpi lio si caah khan ṭhutpinak chungah ka hin i bulh bulh timi kan Lai phung nih kan neihmi i zohkhenhnak i bulhnak te kha a rak petu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih mi ngaihchiat ca ngaihchiatpi khotu le aa lawmh caan a lawmhpi khotu harmi bawmchan khotu dirhmun ah dirhmun ṭha in ser zungzal ko hna seh timi te kha vun chim ta duak ka vun duh i cun zarhpi zan zong kan ṭhu rih lai. Zarhpi zan khi kan donghnak zan tilim operation 4 i CDF Hakha kan fale kan nau le kan paral ṭha hna a liammi hna aa khawngdengmi hna caah kan au a donghnak zan a si caah tuzan a zoh lomi zong rak i share hna u law kan hawile Chin kan unau Chin pawl zong kha vun i chim hna usih law kha ya nunnak phatin neihmi an pek ṭung an thih cang ṭung ya kaltami chungkhar nau bak ma an ruak kan fimter hna lai hitin cun si kho lo timi te kha rak i share cio hna usih law kan khua cio kan peng cio kan sang cio khan bulte zong kha ṭhahnem deuh tein zarhpi zan cu hinak ṭhahnem deuh in vun chuah khawh zong kha vun i zuam ding in khan forhfialnak te le vun i chimh chinnak tete zong kha vun ngei cio hna si timi te kha zaangfah ka vun nawl duh hna i kan chim lengmang tu Hakha CDF cu CDF Hakha cu Hakha caah rian a ṭuan kan ti rualrual in Chinland Council tangah a ṭhu diarmi kan si ko caah khan Chinland Council nih a herhnak paoh ah raltu cu mah mi tu zong tilim operation ah a thimi nunnak liammi panga ca le aa khawng dengmi zeimawzat ca khan ka hin ṭhutpinak kan vun tuahmi kha a si khan an vun theih ko ca khan theih huaha loin vuivai len le au len le chimrel tu kha cu a si khawh chungin i ngol hna usih. Zeiruang ti cun dawtnak kan nei kan i in kho ti bu zong in khan caan tampi ah kan lung a fah kan thih kan loh le kan lungfah le kan retheih kan thabat ha cun biafak tuk hoi hna vun chim sual zong kha um sual lai caah kha bantuk a can lo nak hnga ca ding khan pakhat le pakhat i bawm hna sih thazaang pe hna sih thlacam hna sih kan ram hi Pathian nih a kan bawmh lai Pathian thawng kan tei hrimhrim lai dothlennak hi timi te kha biatlang kawm bantuk tuzan kan vun chimmi le kan ṭhutdirmi kongah vun chim ta duak ka vun duh i atu cu kan caan zong a vun kal cang caah khan Dr. James kha nangmah kha a donghnak kan nih rungtlang he a donghnak ah hin thlacamnak te kan khar tawn caah atu ah a thi lomi innchungkhar caah siseh kan ram i harnak tong cuahmah mi i ka i dohnak kong ah siseh nang nih a ṭha bik na timi ning in khan kan donghnak te kha vun khar piak ding in thlacamnak vun kan ngeih piak ding khan Dr. James kha ka vun sawm ṭhan. E thlacam piak ding kan in sawm. Siseh thlacamnak si aw. A liannganmi kan Pathian Bawipa na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa, nangmah nih lam na kan hruai i nangmah nih na kan umpi tihin nitin kuttong in kan hmuh caah na sinah lawmh bia kan chim. Nihin ni ah Bawipa kan Pathian kan miphun le kan ram caah nunnak a pe cuahmah mi kan i bochanmi kan ralkap hna, kan fale, kan naule hna caah kaltakmi chungkhar caah ṭhutpinak caan kan hmanmi zongah na kan dirpi. Thiang Thlarau na kan umpi caah na cungah lawmh bia kan chim. Maw Bawipa hi kan tuahmi thawng hin chungkhar cung zongah hnangam daihnak thluachuah tlung selaw kan miphun cung zongah Bawipa hnangam daihnak thluachuah tlung ṭhan ko seh. Chun ah Bawipa kan Pathian kut a sammi chungkhar vialte cung zongah a dong kho lomi na dawtnak thluachuah cu tlung selaw an fale cungah Bawipa thluachuah tlung selaw an rianṭuannak cio cung paoh ah thluachuah tlung ko seh. Na cungah kan i lawm tuk a tang rihmi kan kal hlan dingmi vialte kan ral tuk dingmi siseh program kan suai dingmi vialte siseh Bawipa kan miphun le kan ram caah rianṭuan dingmi vialte na kut cung kan in hlan. Nangmah nih a ṭha na ti bik in Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Na cungah kan i lawm tuk Jesuh min in thla kan cam cu kan Pathian. Amen. Kan i lawm a kan zohtu vialte ramchung ramleng zarhpi zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha dih u, chun ṭha dih u.